Thank you. Aduh. Ayo. Yén apa tiang matanganan? Jang, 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 lihat pragina saya. Iya, pas. Iya, minta tepuk tangannya Majang Rengsegan Tabuh. Luar biasa. Bin bedik yén busan meleset bisa kopi sing mang. Waduh. Tumbén titiang aturan ayah. Driki ring tengah jalané sada misi napi niki anané? Pembatas kadén titiang tiban titiang kal ngadang tajen. Nyantos dumun nggih. Nyonyon titiang ngenu nah. Om Swastiastu. Iya, suksma banget titiang majeng ring Ida Dané titiang sareng sami. Majeng ring jero mangku prasutrin titiang kuangen titiang majeng ring pamedek driki sareng sinamian nggih. Polih né titiang aturan ayah majeng ring sesuunan driki, majeng ring sesuunan ring pangulu banjar sayuakti. Napi sané mawinan lega liang titiang polih ngaturan ayah. Wau titiang telpona sareng Dék Su. Udah satu minggu yang lalu jam 9 pang pesu, jam 12 mara pesuang. Tapi ten kenapi, ulian lega, ulian demen titiang aturan ayah driki. Napi sané mawinan titiang demen? Pertama, panyanggranya luar biasa, titiang minta tepuk tangannya majeng ring Ida Dané. Nggih, khusus majeng ring ibu-ibu PKK sigap. Yang kedua, suksma banget titiang majeng ring Bapak Pecalang. Ini baru namanya pengemong masyarakat. Nggih, betepuk pragina nganong katung ngaba tas langsung tiang bubar nang kaja ken Pak Pecalang. Itulah sigapnya Bapak Pecalang. Tepuk tangan majeng ring Bapak Pecalang titiang nggih. Yang ketiga, cuma diki kan titiang nyingakan truna-truna nggih, disubané sampun suud piodalné, lulu makacaan, nyampat cingak titiang, wénten ané ngepel cingak titiang wau. Dija alih, cuma driki kan wénten. Ring banjar napi pesengan driki? Heeh, ring Blangkangin. Ah, ring Malkangin. Sing memandang bulu truna-truna. Yén sik tiangé nggih, dija titiang atur ayah ten taén cingak tiang kénten. Ada ané ngaba sampah langsung nyemak kresek, langsung nyelepen tong sampah, ada cingak tiang samping ngepel. Salut titiang sekén truna-truni driki. Tapi ada masih sebet titiang. Napi sané mawinan titiang sebet, bisa titiang orang iban titiang sebet. Pertama, kopi, wadah botol Aqua. Yang kedua, jaja, aduh, onyang lemuh-lemuh. Mara daar titiang besik jaja ketan, bes selekak-selekak. Jaja ketané ngongosné di drika Denpasar, di Kerobokan. Matahan. Nggih, tapi wénten kirangné malih besik. Nasi kotak tondén ada. Iya, ampun lengah lemeng niki tiang pesu Désa Rai sing ada nasi kotak. Tapi boya ja nika rereh titiang nggih. Dumadak ja titiang sareng semeton titiang sareng sami ané nuénan riki. Pang iraga sagilik saguluk sabayantaka gemah ripah loh jinawi. Kénkén carané iraga masyarakat riki pang raket iraga manyama, pang sing ada béda warna. Sayuwakti, Bu. Pang sing ada nak ngorang anak peras, anak emas. Pang ten kénten. Yadiastun iraga berbeda-beda, tetapi tujuan iraga siki, tetep satu jua. Nggih, cara busan to cingak titiang wénten banten luar biasa, ada tumpang lima banten. Misi beténé Pocari, sing ya panas dingin sesuunan riki. Wénten, wénten, Bu. Ah, kalau bisa, cara raos ibu, ibu sudah bisa memperbenari kata-kata titiang. Tuh, ibu berserempak, satu, dua, tiga, ngajak lelima tuh. Ten. Bisa ané mangajegang madan seni budaya Bali. Kénkén carané iraga pang ngidang iraga nganggon buah-buah iraga. Yadiastun kuno, yadiastun jelék kelihatan banten. Sayuwakti kénten, pang ngidang iraga ngisinin semaga, ngisinin manas, ngisinin nepoh, yén ngidang sentul isinin. Nggih, wénten, wénten, ampun daging, nah, wénten, wénten, nggih dagingin, Bu, nggih. Aduh. Ngantos dumun. Terus ngenunan, nggih, nyonyon, ya. Nggih, cara bapak, ya, buah. Cingak lah semeton riki ring napi kadang usah nyenti apa? Ring Belangkangin, hah? Oh, ring Malkangin. Onyang, oh. Ida dané ada nganggon udang, ada nganggon safari, ada nganggon taman. Islam, Pak, nggih. Nggih. Ya ampun, tadi Bapak nganggon celana. Ke pura nganggon celana. Sing lah kamen, oh. Dan menurut aman, sayang. Tan saking driki nggih. Tapi tan kenapi, Pak, nggih. Yadiastun Bapak tan pakai kamen, tidak pakai pakaian adat. Ampun tetep ngidang nyarengin titiang masolah nonton nggih. Tadi onyang cingak titiang driki setengah-setengah. Hah? Niki sareng pasangan ke, ampuneng nyemumuk kena. Pas ada di malu. Ah, ngenah, Bu. Oh, Mbok, Tante sayang. Ayo, mana tukang toknya? Serius, nah. Mana tukang toknya? Hah? Yang mana? Ayo, tukang tok, jebos dulu. Sekali aja beli. Kurang keras letuknya. Nih, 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 apaan nih? Ada pang polih titiang ngibur nggih majeng ring Ida Dané titiang. Yéning dugas sepida, mula acuh tiang kén beli. Ada nak suba, beli ada mengelah. Asik kadén tiang rebut tunangan timpal rikala tiang pepes makelid dugas paling nganggurin tiang. Gelap tiang. Debuin kalesan. Ané jani tiang merasa yén sing ada di sisin beli. Rasa takut cemburu ngugulin kaliwat. Tiang tresna kén beli dadi ingetang sawai-wai tegaran. Aja tagih beli, nyabenan tole ane sing dadi. Ayo, foto di bos. Ampun? Tumben meniman ngajak brondong, bongkaknya luar biasa. Sing lah parfum, sayang. Nanti ke belakangnya minta parfum sama Moge ya, bener, serius. Ya, ya, kalau nggak salah tiang dua pakai parfum. Nanti di belakang ya. Inggih. Heeh, pontahna karbit. Maro dirman karbit pun pontah. Duh, dong Dewa Ratu. Suud ja titiang monto gradag-grudug. Liune masih titiang matur, liune masih tiang ngomong keto, masih liune titiang pelih neten kenten. Wenten netes tiang mriki ring Karang Suwung, ngiring pamargan Ida Nasugra tabik pakulun. Ni Suwarna Jati. Pang ada niki ajak titiang matimbang wirasa. Ngelah masih titiang adi asiki madan Igek Rempong. Dija ya adin gelah. Jegeg bocah jegeg ne ibu-ibu mumpung sing dingeh malu ajak adin tiang. Majeng ring truna-truna ane ganteng-ganteng sampunang negak di muka nggih, dolas. Dolas saja niki Gek Rempong tiang. Jegeg ne nyen melahan Gus, dolas yen dadi pangidih mo, sampunang negak di muka, nak demen jak brondong-brondong. Bisa seluk Gus, bisa sing macelana Gus mulih ben. Mumpung ya sing ada. Jelek-jelek nasne cara busan tu jaja telung ingko ke telung ingko amah. Nang tumane apa tiang nak luar apa kadang gitu. Sekan. Oh, ada roko duang bongkos ke duang bongkos celopne ke koper. Ah, tu orang ibadah jegeg. Uling tadi sing memelut. Bangun sing tengah roras. Loh. Ah, sing mesaut polon. Yen sekan tah tiang lah tugel kandung ngebuk, abang tiang arit nasne. Sekan, sing demen tiang lah nyamo kene. Loh. Iya, Rai, Rai, ane Rai, ane Rai. Ah, munyine cara permen karet. Apa kena diamah-amah apa lo? Loh, apa? Nyengki. Ah, jangan unyau ya, jelek mau ditu no, jangan apa gitu, gimana perasaan aku di sini sakit hatinya tau. Ternyata dingeh, Bu. Berarti ya sing pules polone Rempong. Nih aja punya yang jelek aja luung-luung nah orang ya ide nah. Sing ada sing mau nyeleang le, nak ngajum mi jegeg aja nih le, apa? Masa jegeg yang kata? Ah, ah. Rai. Iya. Kengken suba rame semeton ngerahin, Rai. Tuh, luar biasa loh. Luar biasa ne kengken. Wih, sajaan pamedokan tumben jangan turun ayah saro kalangan tajen not nih. Nya orang kalangan tajen ngawak nih. Ye, bisi tiang pembatas. Ya, mula keto pang sing nak ke depan penontonnya nawang. Oke tuh. Oh, Rai. Iya. Kuda liun penonton mabalih. Sing ngidang metek bisa ngajak siu. Ngajak siu keto? Ah, ah. Nyi siap nyi kalau cangkal pesu. Siap apa nih? Siap kurungan? Sing nyai masayaga kalau yang kal pesu. Oh, gitu lah suba. Apa suba nyi ngudiang majujuk yang cangkal pesu? Oh ya nyi pesu kengken kan, Mbok? Nyi matimpa nak Mbok. Oh, matimpa? Heeh. Suba. Bala. Iya, adi keto. Kengken mana matimpa? Matimpa nak tu ngudiang keto nyi matimpa nawang nyi matimpa nyi. Nyi dadi nak lo sing nawang matimpa saja nyi. Oh, keto. Ah, nyian matimpa nyi tuun nak entut nyi beten jang ba. Ba? Jani atepin entut nyi eh. Oh, atep entut ah. Ah, ah, jadi tuun aja nyi eh. Tuun aja ta? Ah, ah. Kenapa, Rai? Alah. Kenapa, Nyi? tipe. Rena kan majujuk nak nyi dadi masih. Ah, majujuk, Kang Wang. Ah, jo nyanyi. Nyi toré matipe ke nyi kéweh. Bang. Yang ke pesu nyi sayaga rai. Bang siaga. Bang. Bang. Sain cor pesuang. Pesuang ngene. Rai. Iya. Nyi suba sayaga. Ba siaga le. Ayo, apa serai? Op, Den, op, Den, op, kenapa op, nak, Den? Adi op, kita sing ada jalanan nih, Len, nak menang main, nah. Iya. Udah lakonnya mani betawa apalagi nak ke pesu. Engsap ya, pantasnya ke belakang lakonnya. Nah, jadi jaga sepengah aja tuh, seh. Ulangnya. Ah, ulang, ulang, ulang. Konsentrasi jangan liwat, Ci. Ulang konsentrasi saya. Weh! Ampura banget titiang majeng ring Ida Dané titiang sareng sami nggih. Niki Gék Rempong, artis binatang film. Binatang bungut nih ya. Ya. Ya binatang bintang, you know. Oh, ada TV-TV itu bintang. Ada yang binatang. Rai. Iya. Ini yang marah benar lainnya cekek cekek. Tuh, Déwa Ratu, ija alih sama saya le. Ija jadi udah ngalih yang saya, Rai. Ah, cara gumi dini di tapi enak. Malkangin, oh, di Malkangin. Malkangin sing ada. Sing ada. Ah, yén alih cara di artis lagu pop Bali ya. Ah, caranya nih ya. Coba nyi makipak ke belakang. Ah, jegég bok nyi lantang. Nyak cara Dék Uli. Ah, cara Dék Uli. Ah, terus? Tapi mabalik di kamuka. Yén lap kamuka, nyak cara celuluk. Bisa cara orang celuluk. Gimana aku mau jegég-jegég, mau bayar segini, masa orang culuk kamu ya? Eh, jegég lindu cang nyekan kedi. Halo. Iki penabuh saking mriki? Bukan. Kaya. Ah, penabuh kontrak. Kontrak? Ah, ling penebel. Oh, ling penebel. Adi jah penontonnya. Oh, ini kan ada nak di Malkangin nih. Saya nggak ada bin. Tinggal lah, oh. Nah, gede goreng kulkul malu pangonya, oh. Masyarakat ini kok. Denengi maju lah, nyai, nak tuh cingaan penontonnya sampai kuang tongos, oh. Lot-lot tepuk nyi, oh. Kengen. Tuh lotnya, oh. Jangan kelot. Tuh kelot, tuh kajol, oh. Ini lah, mau dia kan ecang rumah cang ini jenangnya. Nge, uling ijo. Hah? Nyuling ijo. Uling Badung. Ba, ya, cang uling Tabanan. Oke, tuh. Iya, tuh apa dana? Badan kau. Iya. Orang ini banyu uling Tabanan. Men baik apa dane? Eh, tuh kelot, tuh kajol. Tuh kau, tuh angin. Nyanyi ke lah bener, ha? Nah? Itu dia angguk-angguk cara siap latung. Ah, yang toleh-toleh kene kita mau kan kene yang Bang Rama sih, nah. Anaknya. Dia udah nggak mau tahu. Tukang apa? Ini ada giginya gingsul. Kan orangnya gigi. Ini ada di tengah-tengah. Wéh, gigi apa gingsul? Tuh, gingsul giginya. Lain dia midah-midah nih. Enggak. Yang masalah malu dadi. Oh, masalah. Ini nak dua tak yang ngigel lah, Rai. Oh, ya, nyi ngigel cang milu. Oh, ini gitu. Di belakang. Oh, di belakang. Belakang panggung. Mudah ada nyi cang di belakang. Saya ngayal itu barang cang. Oh, dini cang ngayal. Apa dah? Tayo. Oh, ini. Eh, kan ini cakal baliknya apa sih yang lengahnya di belakang? Oh, harus sekali-kali cakal belakang. Mana? Bah, harus di belakangnya tuh pindah-pindahnya. Oh, harus di belakang kan? Oh. Celana jangan macam lah. Oh, celana aja nih sekarang. Ini barang kok tencang masih. Sing nawang lek di guminé ngatur ayam mesti ngas-ngas jit. Ngarai. Kéngkén. Kéngkén, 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 Nyai. Kéngkén. Ambulan, Rai. Oh, ambulan. Ambulan, Rai. Dija ada ambulan. Aduh. Kéngkén, Nyai, seduk. Sing. Kéngkén. Sakit mati sah. Kéngkén, loh. Dot melahirkan, Rai. Yé. Dot melahirkan beling boloné sing Suléndra. Suléndra, Suléndra, nyaran Suléndra. Ngawang. Hah, ngaku adané kék rémpong. Sing nawang di KTP-né Suléndra. Sing merokok. Oh. Kaya polone ulu marah tawang. Eh, misi nungging. Ya, nak gitu, Rai. Baik. Wéh. Udah aja nyicak lari karung, ha? Si tumben yang ngigel calonarang ini, apa namanya? Memanjang ke samping. Nah, aja, ini lu mau lari-larian gitu doang. Sing tadi nyiperwatan gitu, ane tumben atau nayah. Bener, ngigel lak kija. Terserah dia aja demen. Ya, lak kemu. Heeh. Penalam penonton ini dinyuling samping, nyingak uling samping, lake. Ya, gede di depan. Bener. Yen ke melak kemu, ne pedalam penonton jit, Bang. Ah, jit, Bang. Yen melak kemu pedalam masih penonton jit, Bang. Jit masih, Bang. Yen melak kemu sing ada penonton. Sing ada. Kemu uling jak dua sing kenyel kene uling kene. Apa rangi? Nembak aja dua udah. Weh, jeneng nyi, ya. Eh, sogok tengah, nyi reguk. Regak, busan Sulendra jadi reguk. Onya apa mana? Sulendra SPD ada aneh, Bu. Nggih, nama panggilannya Reguk. Nih pacar yang ada anak memble. Nggih, ya memble. Ya ampun lo, nyi udah ngalih tunangan buduh-buduh gitu, ah. Buduh lah nyi naik ngawang sing gitu. Ini cingaknya bagus, ini bagus, ini bagus. Oh, bagus, terang nah. Oh, cingak kulit nih. Kengken. Putih. Ah, mata nyi buram. Putih. Eh, adi putih kulitnya kata selama dekel. Nggih, apa ini putih? Putih apa? Putih buka kate. Sing tadi nyi pas. Tapi heran, Carai. Heran, Carai. Tadi nyi bisa orang heran. Di, Pak. Banyak apa, Dek? Plangkangin. Di, Pak. Hah? Plangkangin. Malkangin. Aduh. Di Banjar Malkangin, Malkangin. Penonton sangat luar biasa. Iya, sayuakti. Kenapa yang orang luar biasa? Ah, tadi nyi bisa orang luar biasa. Uling Sabang sampai Merauke berjajar penonton semuanya ya. Sing uling Malkangin ya. Uling dija, Bro? Uling Karangasem ada. Tadi nyi bisa orang uling Karangasem. Karangasem Selat. Maksudnya? Selat tembok tuh. Eh, Gus, mai mah balik, Gus. Udah uling jumah mah balik, mai. Eh. Tuk, tuk, ada nyi cicing, tuk, tuk, tuk. Jauh lah. Eh, gitu aja, Bapak. Hati-hati. Ah. Assalamualaikum, Bu Haji. Ah, Bu Haji, tekonot nyi. Oh, sing, Bu Haji, awak. Sing, Rai. Pusing. Mana udah tuh? Oke. Demo. Oh, iya, demo. Taruhan masal. Nah. Rai. Iya. Seperti pepatah mengatakan. Ah, sekali pepatah mengatakan, tak kenal maka tak sayang. Benar pisan, tak kenal maka tak sayang. Jadi bang, sapa sanggra malu Ida Dané sinareng sami sih. Heeh, sayuakti. Angin semeton tiang Ida Dané sinareng sami. Niki saking Banjar Malkangin. Sadurunge titiang nglantur lugrayang titiang jagi ngaturang pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu. Sami niki Hindu nggih? Ah, sami. Adi tengah orang Om Swastiastu niki. Pepeteng kia. Lambat, Gus, nggih. Ulangi nggih. Nggih, sekan nak saut nak Om. Munyin tiang Om Swastiastu. Sira aja sing nyaut munyin tiang Om Swastiastu madak mulih nenyen sing nepuk rurung. Eh, adi sing nepuk rurung nih, berarti jalan ya, ada rurung gede. Nah, sing nepuk jalan. Patuh. Sing nepuk umah. Umah, umah ini dija. Oh, masjid. Sadurunge titiang lantur lugrayang titiang jagi ngaturang pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu. Berarti nonyo sing bani menyamin sing nepuk umah, ijo umah cang ilang nih, ah, ilang. Ah, umah timpal bisa celepin. Ajan sing engken. Ah, adi kita masuk ki ujang suara sing engken. Nggak apa-apa, masuk aja. Eh, jeneng. Yang cang cuma cang yang bang cang mencelep. Oh, bebas, ya, bang, bebas, mencelep. Bang cang mencelep. Ah, adi nyi bisa nyak uling kangin, nyak uling kau, nyak uling daja, nyak uling kelot, bebas. Oh, bebas, nih ya. Bebas. Adi nyi bisa ngebebasin. Ya, lah, umah cang sing misi pagar. Oh, sing misi pagar. Bebas masuk. Oh, bebas masuk nyacar lapangan umahnya. Nah, benar kene apa umah cang. Tiang jagi memperkenalkan ke diri demen Ida Dané. Eh, ada yang ngomong memperkenalkan ke diri. Benar, nyi, kita tenaga laki-laki nyi kuat saja. Oh, toko Nyoman marah di Kediri. Ah, memperkenalkan apa? Memperkenalkan diri. Yang jagi apa? Memperkenalkan diri. Mem. Per. Perkel. Nal. Nal. Kan. Kan. Diri. Diri. Yang jagi memperkenalkan diri. Yang niki mapesengan Gék Rembang, yang saking Keramitan, Tabanan pasti niki. Gék Rembang adalah sebuah nama panggilan. Ida dané sinareng sami sané kayun ngrereh bondrés Gék Rembang, rereh tiang ring sosial media. Oh, ring sosial media alih, Nyai. Terus dija gén to, pang aluh nak alih. Di kilogram wénten pesengan tiang Gék Rempong nggih. Terus. Oh, ini upload, ini upload foto tuh. Ayo, ini busan kalau orang kilogram. Kilogram. Di kilogram dados Gék Rempong, silakan follow iba pedidi nggih. Heeh. Di kilogram. Di Facebook ada Gék Rempong. Oh, di Facebook masih ada Nyi Gék Rempong. Di YouTube ada. Oh, di YouTube masih ada Gék Rempong. Di TikTok ada. Oh, lah masih di TikTok. Oh, Gék Rempong. Iya, benar. Di MiChat dadosnya. Oh, apa tuh MiChat? Ah, kita alit-alit pasti sai ngalih MiChat kok. Nggih. Alit-alit buang nih, nu jenik-jenik, onden mabulu nih ya. Apa ada tuh ada mabulu? Ya, koné alih MiChat, koné sing dadi alit-alit. Aduh, MiChat tuh mau apa? Tongos open BO kamu. Oh, berarti open BO, ah? Ay. Yang BO masih. Oh, BO. Yang BO nih. Apa artinya BO? BO. BO. Bondrés order. Oh, bondrés order. Ah, ini order me. Me and the social media. Yes, me, follow me in Instagram. Yeah. Yes. You know? Yes. You know? Yes. Yes, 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 yes. Ini kan nama pendeknya, tiang madué nama panjang. Oh, lah masih nama panjang. Ya, karena tiang adalah orang blasteran nih. Orang blaster. Nah, blasteran nih. Apa tuh orang blasteran? Percampuran. Oh, campuran nih. Mix. Oh, mix. Terus? Jawa and Bali. Oh, Jawa ngajak Bali. Ya. Mémén saya alias mama. Oh, mémé anjing ya? Sing, yang di Bali dadi orang mémé. Oh, dadi orang mémé. Mémé dadi di Bali. Oh, mémé dadi. Yang di Jawa sing dadi orang mémé. Oh, ya nyi bawa ke Jawa ajak Bali, ajak, sing dadi orang mémé. Sing orang mémé. Apa? Mama. Ya di Jawa nyi orang mémé. Jorok. Adi jorok. Cuh, nyi ke Jawa nak Jawa orang mémé, nanti kamu dikemplongin palamu. Apa artinya mémé di Jawa? Kemaluan wanita. Oh, oke. Iya. Aji yang nak Bali. Oh, bapak ini nak Bali. Aji. Oh, ajinya. Ya. Eh, kan tuh. Alé, aku mimpi ada kawan. Eh, ibu caper. Udahlah, kamu jangan ke sini kamu. Biarkan mogeknya negeri. Ini dengan nama panjang titiang Anak Agung Istri Jubaidah Bauli Ratna Pratiwi Harum sepanjang masa di mana-mana Magdalena Oceana Najwalina Narayana Krishna Ragia Laura, ya. Itu nama apa koran? Nama lah. Orang nak jangka keluarga blasteran jadi banyak yang ngasih nama gitu. Oh, gitu, lantang saja. Ya, jalan, jalan tol. Ayo, Ida dané sinareng sami, tugas raga adalah kesini adalah menghibur Ida dané sinareng sami. Iya, menghibur iraga kéngkén caranya ini. Makanya yang harus menghibur nih. Heeh. Menghibur apa lagi ini? Ah, lagu, Bang, lagu, Bang. Lagu. Heeh. 153 lagu. Tadi lu saja nyelah lagu 153. 153 celah lagu. Heeh. Heeh. Lagu cén lagi ini. Lagu apa demennya? Lagu apa demennya? Iya, terserah nih, ngomong lagu apa, Cok. Nah. Lagu apa? Nah. Lagu yang sangat terkenal, yang sangat fenomenal ya, di Belantika Musik Pop Bali. Oh, di Belantika Pop Bali. Pop Bali. Di Belantika Musik Pop Bali. Pop Bali. Ini lagu sangat terkenal. Lagu apa? Ini lagu sudah diresmikan oleh pemerintah Provinsi Bali. Terus? Sebagai lagu kebangsaan Bali. Dalam berbagai hal, upacara yadnya, upacara magenep. Oh, gitu. Lagu pop Bali sané majudul Purwakadi. Wéh, teka kidung, matanya lemah. Eh, regug. Ih, regug ya orangnya. Ih, sakit tadi ya. Saya jegég-jegég gini orang regug. Wéh, saja tuh mencah. Ah, eh, Rai, Rai, Rai. Eh, ini apa aja dompet cang, oh. Orang ipanatané Gék Rempong, mara balin di KTP-né, I Madé Regug. Nyén orang regug. Dong kadang luwung ibannya. Dong kadang luwung ibannya. Ibannya nak pikir nyén adannya. I Madé Kepéh adannya, Gung. Ni uling Mengwi madagang, apa dan bunga gemitir di peken Mengwi ya. Tawang jani semang-semang ditu madagang. Ikepeh dan bokan? Hah? Aku ibu? Hah? Orang-orang lah. Apa lo ati lah ati cang orang nyén Suléndra, Suléndra nyén orang itu. Nyi kepeh, nanang nyi ledang ada nyi, mémé nyi ngencel ada anak betawang, cang. Dong ada luang, ipa nyi sulana, moni cang jegég mapayas po, uling jam 8, ibi semeng dan sampai ke sekarangnya saya mapayasnya nih, lihat dah, eh. Oh, jegég nyi. Jegég. Oh, nyén orang nyi jegég. Cang. Eh, cang jegegan, Bu, ah. Jegég apa nyi, cara mak lampir gitu? Eh, jegég yang, Bu. Ada di tak dulu. Main, main nih, di lampu ngoyong nih, lampu dua nyedek, Bah. Ah, di lampu, ah. Bah. Bah. Kena gimana nih? Bah. Bah. Oh, pada putih. Oh, pada putih, jegég, cang. Apa jegég? Bah, balik putih. Coba balik limanya. Balik limanya. Udah mesti balik, ah. Iya, nak balik putih kan? Putih. Putih. Coba balik limanya. Balik limanya. Balik limanya. Nih, kena. Mémé 200. Adi kéné cara kain cecah, kéné di putih selem. Eh, perawadan. Sing ke perawadan, Rai. Bén sik bang jang nyi contoh. Ah? Buka batisnya. Yang nyi nak lo pasti bersih batisnya. Oh, ya nak lo. Oh, pasti bersih batisnya. Oh, bersih. Coba ada batisnya. Tuh, tuh, tuh. Coba nyi, coba nyi. Coba nyi sekan nak lo pasti nyi putih bersih, coba. Énggal. Ngalih tak, eh? Ijo di mejek-jekan sa di umah ya. Betang awang kal ngigel, eh. Besaya orahin, boh. Yén kal ngigel dijejek singgah lo ke jeron yang enak, eh. Bu, alis bungutnya. Cara ibi jojo bumi, tiang ajak ngigel ke Karangasem. Rai, Rai, tenang, nyi Rai bin mani ajak cang ngigel di Tabanan, bang, ngidih embody. Suba kan? Suba kan, boleh cang nyemak di Bali Daja? Iya, bakal Bali Daja nyi, cang. Ba. Ibu nyi kan ada di tu. Suba nyemak, nyemak di Bali Daja, suba nyemak. Ba, dua tepuk cang wadah. Ah. Ah, di Bali Daja nyi, ya. Dah, baunya embody dah. Oh, nyang embody. Ah, ané di Bali Daja, di ada kena dangin, nih. Ah, tu punya macam. Boleh dangin, ah, dangin. Ada dangin-dangin itu. Apa kau bani? Selem. Sing kain body tu, Rai. Apa tu? Oli tu lah. Tenang, ya. Ada nyicang motor, oli. Batas, batas ni. Ini ada ratu. Kini pergi. Sing lak ni, Rai ni. Cerok kasuak batas ni, kita. Ah, biar orang suak, yang penting lu tetap jegég gua, ah. Daripada ayo. Iya, Pak. Nih, wis bonga. Iya, kan? Permisi, kayak gimana ya, Pak? Ah, kenyang, kenyang, Bapak juga ada. Eh, enggak, Pak. Aja apa jenengnya? Ah, magening kan nih? Magening. Satu buah lagu nih dari tiang demen buat ide dari Sinar Sami. Kija, Gus. Oh, incang ya? Iya, emang gue ibu guru. Ah, adi yoga di mana? Udah sih di mana? Oh, manis sih, Dok. Eh, boyonya Moni begal. Mani Cina gitu. Masih Cina demen ya. Dah pakai dasar ngutang di Bung Tomo. Utang, utang di Bung Tomo. Ah, makan pemain nak gratis. Coba ke Bung Tomo alih, cang. Ayah. Oh, kuda bayarna? 5.000 majujuk, 3.000 nungging. Eh, mudah saja, Nyai, nah. Pedagang. Mau, mau. Mau. Yang sing cang mau, gini sing cang alih habis dong. Siap. Apa? Wis bonga. Ah, bungsil lewat orang ini. Itu namanya orang tidak punya attitude. Oh, sing lah attitude. Iya, harusnya permisi nih, sugra nih, penari nih. Permisi. Nah, sing tadi Nyai gitu. Harus gitu, nggak boleh. Tanggung loh ini kok. Iya, benar, masih cara munyi itu dari sekarang lah dipelajari sih. Benar. Kene yang aja, waktu, waktu. Nah, bohong ya cang magendingnya nih. Oh, waktu. Waktu. Oh, yang penting honornya pas. Aja nih. Bang, waktu nih. Cukup nih, Ida Dané sareng sami yang ada di kutub, ampura nih. Jangan lupa like, like, subscribe ya. Weh, ini like, like, mama, ada hitung, kan. Apa Dané? Kan love, love. Kan love, love. Love, love. Apa Dané? Ah, like, like. Wah, benar kan? Nih, guna. Nyi. Eh, jadi ngibur nih, ajak ngigel nya. Oh, ngigel nih. Ngigel nya. Ya, jaga dua ada ngibing. Nyén ngibing. Cang alihang ngibing, tenang. Alihang ngibing. Brondong alihang. Nih, karena waktu udah disingkat-singkat, mari kita ngibing. Eh, mari kita ngibing. Joget. Abang lu ngibur. Pasti pocol ya, raga turun ayah lu. Ayo, tari joget. Nih. Ayo, sira malih. Ayo, ayo, Bang Ibing. Iya. Suksma, sira malih. Ayo, sané makayunan ngibing mriki wénten durusang. Ayo, sing mana ya, besarnya? Ayo, durusang, iya. Ayo, ayo, malu, ayo, malu, ayo, malu. Ada pengibing kita yang paling kecil. Ayo, Gus. Iya. Ya Tuhan. Iya, ayo, digoyang terus. Heh. Nah. Iya, luar biasa. Ini yang minta tepuk tangannya nih. Sayang, sayang. Ayo digoyang. Ah. Heh, heh. Ini kalian dari igunya. Suksma, sayang. Iya, pengibing kita yang terakhir. Eh, lebu Bang Yang. Oh, nek besi-besi nek barong wajahne barong nek kene. Ah, barong nek. Festival barong, festival barong. Mulih, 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 mulih. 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 Rokok, rokok. Rokok. Nah, boleh ya, Gus, nah? Nggih, Pak ajak mémé di mana? Ah, cip. Jero Mangku, di tebeng lukat nih, Jero Mangku. Bisa aja. Maksud ci bisa ngorang alit tirta panglukatan kéngkén? Sing, pang cang bersih kéto nah. Oh, pang ilang letahnya. Nyai kéto mah. Ijo tekan barong liu saja né teko. Bisa tawang nyi festival barong tuh tawang nyi. Festival barong. Tapi cang antusias saja pangibing ané cenik tuh tadi. Ané cenik. Oh, ané cenik cara bungsil tuh. Cara liku gitu. Oh, cara liku tuh. Ya, benar cara. Aduh, goyang lemu luar biasa. Bagusnya, sayangnya. Ada yang ngigel nih. Ada yang ngigel, nyinya ada yang. Iya, tenang, Ngen. Pasti. Tenang. Nggih, bénjang kalau ada kayu nggih, rereh nggih rika Gék Lala, nggih. Ya ladang ya. Gék Lala. Kami jeneng Gék Lala. Muni gini jeneng Gék Lala. Rai. Titiang lho. Madé Rai jua pirengang. Siap, Rai. Oh, siap, Nyai. Suka titiang buka jani. Loh, suaca raga monto ngrada grudo. Yén Nyai kal ada ngetelan wacana. Durusang-durusang Nyai mawacana, lho. Rai. Ya. Dingeh nyi busan. Kéngkén terus. Demen yang liang yang ada dini ya nih. Lah kok liangé Nyai ada dini? Di penepi siring sing itu. Sayuwakti pisan tuh lho. Metu gelanja dua kéné, Rai. Bener. Nyak saguluk segilik, saguluk segilik sebayan takon. Oh. Apa gelah mo, apa gelah yang nak patuh? Nak patuh ya raga, pang ngidang mabesikan sing kéto. Bener. Yén jani kéngkén keneh nyainé. Sing kéto, Rai, men yang jani nak bingung nih kal ngudiang kal kija. Mo aja mau yang semengan mara bangun kéné. Kedat sing nawang apa. Men mbok kéngkén keneh mbok kadi semengan bengok ngoin yang. Oh, uliané mbok ngawak nyai sing kéto lho. Pang ada nyén ajak mbok dini matimbang wirasa ya raga. Oh, gitu, Mbok. Bener nyén to lho. Ih, Mbok. Kéngkén. Tangkil nyi guru, Mbok. Oh, pang sing nyén ngaran kasép sajeg sakadi Sang Hyang Surya sing kéto. Aon. Yén semang-semang yén sing tangkil nyi guru nak nyén ngamuk nyén anak. Ngamuk duka ida nyén. Bener duka ida. Nah, yén kéto dadabang jalan iba nyai, makénkén nyai jani. Yén ning kéto jalan jani jua madatang. Jalan-jalan dia berasa di banyai lho. Tangkil nak nyi, oh, Mbok. Cang jadi nangkil. Men nyi paling kelih tangkil nak. Nah, sugra titiang guru. Durusang, durusang, guru, guru, Betara Guru. Titiang sampun siaga sareng adin titiang I Gék Rempo. Durusang, durusang matangi guru. Dingehnya, Rai. Kéngkén lho. Mara monto kén suaran guru méné Ratu. Pamagejerang. Pamagejerang. Surapira Sang Hyang Déwangkara. Berpolah ira pasira. Ni Swarna Jati. Ni Swarna Jati. Bibi. Singgih, singgih titiang. Ojo, ojo kita nunaning prayatna ri sadakala nyanggra paketuanta. Inggih, inggih, durus Amanda Ratu. Wah, gelis biji. Sugra titiang guru. Aksi sembah baktin titiang. Ritatkala Palungguh Cokor I Guru medal sakadi asapunapi. Wali warunini rai. Singgih, singgih titiang. Watekaning paliwara luh rempok. Ya, inggih Ratu titiang. Iya, iya, mangkene ri sapamijilan maketuanta. Kadiang siapa katondenta? Nah, sugra singgih pakulun titiang guru. Yen rereh titiang kawibawan Palungguh Cokor I Guru, minakadi sakadi ring muncukin gunung. Boya ja lali titiang matur, sakadi Sang Hyang Pasupati, mapalemahang Sang Giri Putri. Ayo, kayeng sira Hyang Giri Putri mangkana. Inggih sayuwakti. Minggu tiang milu kedék lho. Ning tak léang bes ja di muncuk gunung. Ah, bes ja. Bes ja. Ah, di ja. Raga di penepi siré gampang. Oh, gampang. Karo nyén. Nggih, yén titiang rerehana Ratu ring penepi siring segara. Ah. Pak, Pak, kan? Ah, ring segara. Bes ja di gunung alé. Ah, bes ja. Yén tiang rerehang saé nika, danu, apa dana, sakadi, nyén adané? Nyén. Apa adané? Ah, ikan pauzi. Eh, adi ikan pauzi. Kan cara bé jenengné. Eh, sing tadi gimana jeneng-jeneng? Purwardan, Nyai. Men kéngkén tiang ampura, Ratu, nak yang sing nawang, dah. Untuk sedina-dina, mémé ngubuhin Nyai dini. Apa ubuhin tiang, kada tiang pura nubuhinnya? Iya. Nggih. Jelema, Nyai. Jelema tiang niki, nggih. Nggih, kacamata nak iba aja. Eh, sing dadi, Nyai kéto. Ampura sugra, Ratu. Gering kadén mémé kalkun santun ditu nangak terasné kéné. Eh, niki ampun sisian Palungguh Guru, ané. Iya, nih. Sakti, ya. Dirempok. Inggih, sayuwakti. Muda nyi kapah-kapah mai ka pasraman. Kenapa oleh tiang masih mai, mai mau doang kan guru ngajian toh? Apa oleh yang mai masih? Sing tadi Nyai kéto. Oh, nyi mau belajar ini mulai cajah toh. Eh, paling kéya i manusa. Prawatek ikanang déwata bersama, déwata catur lokapala. Berdesdes natan wani ngemana kawibawan mémé karura kara bibi. Oh, bani ngani lho. Doja nyén manusa matah, jin sétan gamang memedi, ten arep tekén Ida pang Nyai nawang lho. Kéto, Mbok. Iya. Oh, iya, marmitanian mangkana. Yén dados titiang uning, napi sané mawinan? Sawetanian sira Ni Swarnia Jati pinaka sisya prasayan. Tabih pakulun sira Ni Walu Nateng Dirah. Oh, sisya paling Sisya paling sayang. Oh. Mapan iswarya jati juga. Angiwe. Pangredana maka panugrahan sira Hyang Nini Bhairawi kelawan sira Hyang Nini Bhagawati Paliwan. Inggih sayuwakti. Sedinane mangkin juga sira Ramaya Meme pinaka bebaktian. Sahanan manusa anglaraken neluh nesti nerang jana. Jin setan gamang dedemit samar donya. Beredes-des natanan wani paliwara. Hah? Ida Rai. Benah tawangnya. Bibi. Inggih, inggih, titiang. Gelah enak wingking puingani Ketut puri lampah sira Ramaya Meme. Inggih, titiang wantah seiring sarenganin titiang, Guru. Kering peru sarira. Puspa Hyang Maha Suci. Kento sarwaning sepi. Adekaning luh rempong, kuinganika. Pepocolan jani mémé nyadua tekéning nyai ajak dadua sing kéto. Adané mémé dini kelawan nyai, ada di panemi siringin jagat Danapurané madan di Karang Suwung. Mongono mémé dini ngajak nyai sing kéto, Bibi. Inggih, sayuwakti pisan. Mapan mémé juga pinaka guru sahananing sisya dini ané nunas-nunas saja. Mémé mula ané ngajahin sing kéto. Sami sisian-sisian Ida ané mlajah driki ten kénten. Nah, wiréh duké uni sira Ramaya mémé. Bukan cai ngomong. Rahasia. Aduh. Kéngkén cai totono. Nasnyi mati. Koné Pak, anu apa tiang Pak, adine ben gedok tiang nggih. Kena mémé kisi-kisi. Oke. Ah, kisi-kisi pasti nggak ada nak ningehang gitu loh. Kisi-kisi. Ngorta tengah. Oh, gitu. Oh, ngorta tengah, tenes sing adi, nah, sing ada nak ningehang. Liu nak nawang. Ah, gini. Kula liu nak nolih. Ah. Kéngkén caran pang sing madingehang. Nah, ah, kodo picang. Jang, Mi, ah. Men mémé. Nu masih madingehang. Oh, masih madingehang. Nah, ya biasa aja. Mémé maju malu selangkah. Oke. Sakit batis mémé kena aspal. Oh, inggih, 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 lurusan riko di karpet, ah. Kumat rematik. Asam urat. Apa ada asam urat? Maju selangkah. Inggih, titiang. Oke, ané uni. Sira Ramaya mémé polih panugrahan kelawan sira Hyang Nini Bhairawa. Oh, polih panugrahan ten kénten. Maka ngaran sastra dukul. Bibi, bibi, mula wenang ané dini nglaran ané madan kesaktian kawisésan. Oh, wenang nglaran ané madan aji ugi kawisésan kénten. Bener. Aji sarwa umik-umikan, aji sarwa pepasangan. Mula mémé to ngelah ika daya né makejang. Oh, kénten. Bener. Ané jani. Kenapi? Mapan menget sira Ramaya mémé katekaning lampah sira Yang Maha Guru Sri Walu Nating Dirah kapejahaken. Ané jani, mémé ngwalesaken. Pinaka sarana baktin di mémé kelawan sira Yang Maha Guru. Oh, pangenah cihna bakti ya kén Ida Hyang Guru sapunapi mangkin? Ariwus minget katekaning sira lampah Maha Guru. Kobrawanti. Wadia temuan perah tanpa kalih yanto linasa-nasa. Singgih titiang. Ané jani. Kemo nyai ka purané. Ai kerupuk nyai ditu jani. Kénten. Atak sisian-sisian méméné makejang. Oh, mangkin titiang atak adin-adin titiang. Nah. Yan sama kada lahirang. Inggih, kénten nyeneng dumun. Iya. Jani atak sisian apa nih, Mak? Bener saja dulu. Eh, adin-adin di bawah kaya aja makejang lo. Pesuang, pesuang iba nyai lo, mai, mai nyai makengken lo. Nah, pangedalai-dalai pesuang. Betari Luir kaya mangkin. Lah enak, sira Hyang Betari napak di kanan siti. Dipraya Sih Wara Nugraha kelawan sira manusan Paduka Betari. Lah enak kumaris. Mamitang lugra, mamitang lugra, Hyang Hyanging Nini Bhairawa. Ya, ya, degi nurana lén panusan sira Paduka Betari Ni Suarnia Jati. Wana pada mangkin rijang sira Hyang Betari Luir kaya mangkin. Minta sih panugrahan kelawan sira Hyang Hyanging Nini Betari. Mapan wana bipraya kunang swaja karya katekaning sira nanak Ni Suarna Jati. Bipraya. Maka tepuk amawi ruk parwanteni tanah jagat denana purane. Samangkana, samangkana udin kusira Hyang Hyanging Betari. Mamitang lugra, mamitang lugra Nini Bhairawa. Mabener kaya saturan sira Hyang Betari. Dukyoni sira Nini Bhairawi sih wara nugraha panugrahan maka ngaran Sang Hyang Aji Pulaka. Mangkin sira Ni Suarna Jati matetanya kelawan sira Hyang Nini Bhairawi. Yan kadiang paran ikanang panugrahan. Menawa ikanang panugrahan, sida amawi ruk ikanang jagat denana purane. Bedang sira Hyang Nini Bhairawi mapaica wara nugraha. Dah énak lumaris, lumaris sira Hyang Betari, sira manusan Paduka Betara sayaga. Minta panugraha sira Hyang Betari. Lumaris, lumaris. Rasa sidi sakti mani kanang nganggo sariran sira nanakku Diah. Riwus kinarima panugrahan kawan sira Hyang Hyang Nini Bhairawi. Parama suksema, parama suksema Hyang Hyang Betari. Riwus sampun sida kinarima panugrahan. Gelah énak. Maluhur kaya mangkin sira Hyang Hyang Nini Bhairawi. Lumaris, lumaris, lumaris ini. Sesakti sidi mani sira Hyang Ibu. Riwus kinarima panugrahan kawan sira Hyang Nini Bhairawi. Nah, ora wateki kanang sisian-sisian rame yang milik bersama. Alah, énak. Réhaken ni kanang bucar ilur kaya mangkin. Réhaken ni kanang kawisayan to. Réhaken ni kanang sastra aji pangliakan. Anak merayan mungkin itu. Oh, réa-réa, jani panglayak, jani lo. Iya. Tunggalaken nikanang jenananta suang-suang. Ayu, sabda kadekaning Ida. Tunggalaken nikanang panca geni. Panembahan sira Hyang Iswara Poingandika. Liak waringin sungsang aran kawisayan. Ijelaken geni marwan geni kanang ati. Wong abar-abar geni bang marwan geni siwa dwaranta. Sih panugrahan kelawan sira Hyang Brahma Poingandika. Liak Brahma Kunda Wijaya aran kawisayan. Ijelaken geni marwan geni kanang ungsilan. Wong abar-abar geni jenar maring siwa dwaranta. Sih panugrahan kawan sira Hyang Mahadewa Poingandika. Liak Beligo Dawa aran kawisayan. Ijelaken geni marwan geni kanang nyali. Wong abar-abar geni bang marwan geni kanang siwa dwaranta. Sih panugrahan kelawan sira Hyang Wisnu Poingandika. Liak Jagat Tumul aran kawisayan. Ijelaken geni marwan geni kanang tungtunging ati. Wong abar-abar geni manca warna maring siwa dwaranta. Aweh panugrahan kelawan sira Hyang Siwa Poingandika. Iliak gunung aran kawisayan. Mai, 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 Nyai Liak. Perwata kikanang sisian-sisian Rama Yémémé Prasama. Merangkil. Merangkil, merangkil, tulung, tulung, ibu, tulung, ya, kayu, Mak. Mai, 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 Nyai Liak. Perwata kikanang sisian-sisian Rama Yémémé Prasama. Jin sétan saman aman tebih. Berkali, berkali. Merangkil, merangkil, kuwi mati kalau kayu. Wababang kuwi nganika. Kukusuhan manusa bejat. Watapakan kuwi nganika dening mastakaning manusa. Akramas kuwi nganika dening rah-rahing manusa. Wasemayut kuwi nganika dening basang-basang wayah, basang-basang muda wong rame. Asumpang kuwi nganika dening peparu. Muang pepusukan. Wantian matur tamoy kanang kawisayan keluwir kayema. Gahenak nyatur désa kuwi nganika. Pangawéna kikanang jagat Danapurane. Perwata kikanang liak bersama. Sohana kikanang manusa nglaraken luh desti Naranggana. Mai, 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 liak. Perwata kikanang sisian-sisian Rama Yémémé Prasama. Cek. Ida dané sinareng sami, titiang nunas durung manut trepti, nggih. Mangda malinggih sareng sami, nggih, linggih. Nggih. Parikrama niki wénten kawitin titiang. Sané wénten sisi kanan, nggih. Sisi kanan. Titiang nunas. Sisi kelod tari niki. Durung linggih. loka Tejo maya kapurwa pamukyaning jatma sudira subrata. Inggih, Ratu Ida Dane sinareng sami, parikrama mangkin prasida kawitin titiang, sakémaon sadurung titiang nglurang atur ngiring sareng-sareng nguncarang panganjali mantra. Om Swastiastu. Niki sisi kangin kari niki ngadeg titiang nunas mangda malinggih. Nggih. Sadurung titiang nglurang atur, titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dane sinareng sami, pamekas wénten niki klian seka truna titiang niki. Wénten, oh, sampun. Wénten niki mekel adat tiang, wénten niki. Wénten, ring dija nika, mriki dumun jero mekel. Matah. Titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dane sinareng sami, jero pecalang wénten? Nggih. Menawi malih bos wénten, sapasira ten nganutin sasana etika dalam seni pertunjukan, durus nikain budal. Setuju? Tepuk tangan ring Ratu Ida Dane. Pacang dados sampah lan campah, ngiring. Niki pinaka seni pertunjukan, pang ten kadu banjar titiang ini raga kuak-kuuk riki nglarang biuta matah. Élingang. Nggih. Nggih, menawi niki dane jero mekel adat titiang, klian seka truna titiang wénten, mriki nak ngadeg riin, mangda uningin kén Ratu Ida Dane titiang. Niki klian seka truna titiang niki. Jero panglingsir titiang menawi wénten, Pak. Nggih, mriki dumun jero panglingsir titiang. Menawi wénten titiang nyah riki niki. Calonarang kocap. Nggih, menawi sampun. Sané dahat kusumayang titiang angga prajuru sinareng sami, sané sampun prasida memberikan ruang kreativitas untuk generasi muda kita, terutama seniman. Nggih. Menawi niki boya ja titiang matantang mriki boya. Boya manah titiang nasikin segara nénten. Sakémaon seka truna dué niki bakti ring Ida sesuunan titiang. Sané malingga-malinggih riki, tabik pakulun ring Kahyangan Banjar Adat. Menawi mangkin Saniscara Kliwon, wuku Landep, ketekan kaping 3 Juni, warsa 2025 niki, Ida Betara katurang puja wali jelih numpel purnama ka-12, Pak, nggih, yekti. Nah, nika kémawinan manah sampun kadagingin seka truna dué mangkin nglarang panyalonaran. Mangda uning tatas. Nggih. Titiang mapinunas banget ring Ratu Ida Dane sareng sami sampunang makridipan nggih. Niki nak tengen. Nggih, Ratu Ida Dane sinareng sami, napi ké sujatin calonarang nika pang uning. Nggih. Dalam konteks seni penyalonarangan niki ada tiga niki konteks seni penyalonarangan. Kapertama, sastra penyalonarangan. Kén ané madan sastra penyalonarangan? Sastra penyalonarangan itulah yang kita sebut dengan wayang calonarang nika sampun sastra. Kaping kalih, ritatkala pura dadia wénten madué tapaan barong wiakti rangda, nika katur panyamlehan Ida Betara napak pertiwi. Nah, nika taler kapangguh panyalonaran. Sané kaping untat, niki sané kapangguh panyalonarangan taler seni pertunjukan panyalonarangan. Asal ba misi watang-watang kadi asapuniki misi tingga nika kapangguh panyalonarangan. Mangda Ratu Ida Dané niki tatas. Mangda nénten maboya bénjang pungkur ulian niki grubug banjar titiang ampura. Mogi nénten. Niki manah titiang bakti lascarya pangayah-pangayah dué niki. Niki istri-istri niki, kari kawi muda niki. Sareng ngajegang seni budaya cara mangkin. Tepuk tangan dulu. Nggih. Nah, menawi taler niki sampun iwau kapiarsayang indik pamargi panyalonarangan, mangkin niki sampun nyaluk ring watangan. Nggih. Kalau watangan nika identik dengan undang-undang. Nggih. Nah, nika dumun pamahbah titiang, mangda nénten tiang maboyong. Nggih. Ri sajeroning panyalonarangan puniki sampun pastika, nggih, iwang kelawaning patut nika sampun pastika. Geng goda, geng yasa nika sampun pastika. Nggih. Suksema majeng ring sekaa truna dué, ST Eka Putra Adnyana niki sampun 5 bulan sampun ngaryanin tetaring pang prasida pangayah-pangayah dué niki ngaturang ayah kadi asapuniki. Tepuk tangan dumun untuk Ketua Kelurahan lan sekaa truna titiang sami. Nika mawinan titiang rasa gargita, tan lali angga pragina sareng sami. Niki titiang boya néwék, niki kawantu makéh niki sané ngwantu nggih. Kapertama wénten Gus Eka saking Sri Bupati, angandané sané mapunia riki indik pragina. Taler wénten niki Sanggar Seni Saput Poléng. Niki wénten penabuh titiang, Suara Kanti nggih. Saking Penatahan, dados upah bénjang nggih titiang memperkenalkan mangkin promosi nggih. Niki sekaa angklung titiang saking Ubung Penebel. Nggih, tepuk tangan dumun majeng sekaa angklung titiang. Taler makéh nika wénten pragina-pragina titiang niki wénten saking Selan Bawak nggih. Niki makéh niki semeton Selan Bawak. Napi wastan jero? Maung Gading. Nggih. Tiin Gading taler. Nika wénten penabuh gabungan, tepuk tangan dumun bleganjur titiang. Pang kénten. Yén suba sami ajak éling ri sajeroning ngajegang seni budaya, gargita manah titiang prasida iraga pakedék pakenyem pakrabak pakrubuk cara mangkin niki gargita manah. Niki real titiang menghibur Ratu Ida Dané titiang, boya titiang nantang napi malih menjadi ajang kontestasi, ajang penunjukan jati diri. Ledangannya jero, ampunang titiang gelunin jero nyen bénjang nggih. Titiang niki wantah seneng nggih ngajegang seni budaya. Nika kémawi nggih. Nggih. Jero menawi wénten matur, panglingsir titiang wénten matur. Nggih, kaliyan sekaa truna titiang. Nggih. Nggih. Mangkin niki titiang ngangkat tatuaning carita Sang Hyang Aji Pulaket. Sang Hyang Aji Pulaket niki pinaka panugrahan paling tertinggi kuni. Jangan dek kuni nggih. Nah niki Sang Hyang Aji Pulaket niki sampun pastika manut ri sajeroning daging agama sakémaon. Pelih ban ngaba dados Dharma Wiji. Ané dadi Dharma Agama sampun pastika tanpa sarana marupani. Sané Dharma Weci sampun pastika nika nguyatin marupa sesabukan, seselet, miwah setiosnya. Nika, nggih. Nikilah Sang Hyang Aji Pulaket. Niki unik niki, baru niki nggih, satua baru. Niki sané kapangguh satua kasatuayan. Nggih. Mangda nénten cemer, malih bos calonarang titiang. Nggih. Ratu Ida Dané titiang menawi telep ri sajeroning daging sastra agama, uning ri sajeroning daging sastra agama, matatakan daging sastra agama. Nggih. Sang sapasira ja nglarang sané mawasta ajugik Dharma Weci, ahimsa karma samati saluiring manusa tanpa dosa. Durus, niki watangan titiang. Niki saking Badung. Niki saking Selan Bawak. Anget kari niki. Istri niki. Yén ten mrasidayang watangan titiang durus. Titiang nik saja. Sangkaning tabi pakulun titiang ring kayangan titiang. Boya manah titiang matantang mriki. Sakémaon batin titiang dados tatakan. Kadi rasa angkih titiang dadi tatakan riki. Suéca Ida Batara, galang padang, daweg 2018 titiang gaénan ujan. Yakti jero nggih. Daweg 2018 penyalonarangan pertama ring Banjar Malkangin, kocap. Tiang gaénan ujan. Nika lomba barong, dasa ada barong nggih. Waktu nika kéto kan. Éling bakti titiang ring Ida Sesuunan, lascarya ujan prasida nénten turun malih. Seni pertunjukan penyalonarangan nika prasida mamargi malih. Nika suéca Widin titiang. Nggih, Ratu Ida Dané titiang sinareng sami. Sira ja Ratu Ida Dané titiang mirib sané jumah-jumah nglajahin Darma Weci. Demen amati saluiring manusa tanpa dosa. Terus, pilih niki, kalih niki wénten. Liak! Liak sajebag jagat Malkangin. Saja mirib mawisésa demen amati saluiring manusa. Terus sakémaon yén sing nyidang watangan titiang niki, durus ulihang sabuk Ratu Ida Dané. Pang sing pocol jikéténg sabuk nika. Sampunang cara muring di duri. Mencret rambe mani. Nggih. Antegang liak di Gajah Banjar Pandé. Liak Kamasan. Liak Dén Bantas. Bangun kauh. Liak Banjar Lubah. Jambi. Bangun Kelod. Liak Sakénan. Bangkung, antegang Kerambitan. Liak Tanggun Kangin. Liak Sambulan. Liak Banjar Anyar. Liak sajebag jagat Bali. Sané ahimsa karma demen mati ring manusa. Ngurus. Tepet niki. Jam 1, titiang nunas wau saking pragina, pang jam 1 pang nyidang watang titiang, pang ten lemah. Karena jam 1 nika kari dalam yén orahang nak bisa ngeliak nika jam 1 nika kari tenget. Nggih. Nggih, nika menawi liak dané nénten rauh karena rami. Nggih. Sakémaon titiang mapawenangan seken mangkin nggih. Nggih, liak. Nggih. Enten. Inggih, tepuk tangan dumun sareng sami. Sampun prasida ngagengin parikrama mangké jagi kawitin titiang. Nggih. Kadi asapunika daging pangundangan titiang, sakémaon purun titiang aturang agung pangampura menawi niki adalah sebuah seni pertunjukan. Nggih. Seni pertunjukan niki sampun pastika harus serem. Yén ngomongan calonarang serem pasti. Nggih, yén sing serem sing calonarang. Nggih, kadi asapunika banget panglungsur titiang ngaturang agung pangampura menawi wénten baos sapa sangkara titiang sané tan manut, sampun pastika titiang tan hana wong swasta anulus, tidak ada manusia yang sempurna di dunia niki. Nggih. Nggih, mangkin uripan titiang watangan titiang iriki Mogi prasida rahayu rahajeng. Ganti jebos lampu niki jero pang sreman, Dik. Nggih, segahan dué mangda ring. Nggih. Bungkah dué sampun? Pun. Nggih, durus ka tabuh, durus magamel. Sareng siki, guys. Nggih, sampun, watangan dué mangda ngadeg marep kangin. Nggih. Balik, balik, nggih, balik, nggih. Nggih. Sampun masegah wau. Nggih, nggih. Gék-gék sareng sami niki, titiang mangda marep kangin mangkin ayat Dalem Prajapati durus. Cakupang tangan dué. Sampun. Ngaturang agung suksema menawi sampun kauripang malih. Sampun. Mangkin ayat catur sanak dué mangda mawali Sapta Ongkara Atma durus. Sampun. Menawi sampun, mangkin ayat Betara Kemulan Taksu sampun maprasida rahayu rahajeng. Durus. Yéning sampun, mangkin Ida sesuunan titiang, betara betarin titiang sané malinggih riki nggih. Cakupan sampun? Nggih, yéning sampun. Nggih, malih turun ring, sampunang turun kangin nggih, turun ka durusang. Nggih, ngiring tepuk tangan malih pisan. Ayo, suksma. Watangan dua durusang ke jeroan, Bos. Jantos, Bos, jantos. Nggih, menawi durung puputang titiang. Malinggih dumun jebos, malih kidik manten. Nggih, Ratu Ida Dané titiang, kadi asapunika prasida titiang nagingin ring sajeroning parikrama pangundangan pangatagan kadi mangkin. Nggih. Titiang banget nglungsur agung pangampura, maka wasananing atur ngiring sineb antuk nguncarang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om, suksma, durusang margiang malih. Tangga keluar niki nggih. Iya, kayak beten ya. Ayo, coba, coba. Yuk, yuk. Satu, dua, tiga. Dong lebih coba. Liak! Liak sané wénten ring Malkangin. Mai, mai liak! Né bondrés ya, muai. Gancang minum-minuman, Ci. Lengai, Ci. Banyak serem cenarang, Ci. Liak. Oh, mani mayu ada liak. Tumben apa kan liak biru dongker, kita orang liak. Siapa biru dongker? Kulit nih. Sing biru dongker. Mana apa tuh? Putih. Putih, hijau putih. Komandan pemuda putih. Ada putih. Puun buka katih. Siap lah. Puun buka katih. Rawadan, siap. Ini ngaji-ngaji wanén baru pesu je mau ngaji ngawin liak. Liak Banjar Pandé. Tekedan liak di Keramitan Ampura, liak di Keramitan sibuk. Adi sibuk. Saudara pasti liu. Sing nyidang tiang mewakili sendiri nggih. Tiang sekali keramitan. Liak teka seluruh Bali sing teka. Adi gitu. Bos Joh. Oh, ande bisa SD anu loh. Sing demen rencana. Wéh, si jauh. Anu lo kan si nerang jano. Nerang jano. So, suba. Liak. Duh, kayak liak-liak. Ci, lemo gedé-gedé awak, ci, lemo getap, ci. Tapi luar biasa. Luar biasa. Ci, jadi ijo ngomong nih di gumi Malkangin. Iya. Iya, dini gumi sugih. Sugih. Gumi sugih, gumi seni. Kéngkén. Contoh di kamar mandi di belakang. Kéngkén kamar mandi di belakang. Wah, kamar mandi di belakang luar biasa. Tumbén jani nepukin kamar mandi nganggon pintu gebyok. Gebyok. Lele lengeh. Dija pintu gebyok. Pintu gebyok. Kira itu pintu gebyok. Ané mukir dong. Sing. Hah? Mara ubatang gebyok gitu ya. Eh, gapuak kadang ya. Nang cie. Ah, dia dah ngencah UTR tu paling macam. Ucang ci paling. Cedok sing ada. Ucang dini. Tu kan ada itu cedok. Cedok ni awak cedok. Iya, sing ada. Ci cang kau kan. Lagi ci. Duk kerani duk pangcang. Mari duk pangcang kerani kiret mulai cang. Adi mulai tumbén jani nepukin keran cara lipi kobra. Kéngkén. Kiret. Angin kan besu sing mesti ya. Aduh, kiret cang becepok mara calonarang, ternyata sakti calonarang ini. Kéngkén. Nyusup ke di kamar mandi. Kiret becepok keran bisa ngelekas. Ah, nang awak sing pedek. Ngelekas kerané. Lekas kéngkén. Tuni dari lipi kobra. Lipi. Kiret becepok ngelekas dari bojong. Adi bojong. Kiret. Sing ampura, seken, seken dong. Kéngkén. Gumi mula tenget dini. Adi gitu, adi gitu. Kamar mandi, misi kesorongan. Mang apa? Mangsit. Meken ngenceh paling cang alihin kéngkén cara nutup jalan, ternyata tutupan jalan betén klés. Adi betén klés. Sing tawang jadi kéngkén cara cangkal ngenceh gitu nyata. Begitu kéngkén. Sing ada engsel, ternyata engsel tersembunyi. Iya. Di tembok, Hah? Ada sepaku, begitu? Misi tali rapia, Hah? Nentun misi sepaku barahan, ternyata to engsel. Manu, busan ci ngenceh kéngkén. Lu terpaksa ngenceh kaya kuluk. Kéngkén. Kaya kuluk ngenceh. Kaya kuluk kéngkén. Pakai setengah dal ngisi pitu saya gablah. Begitu? Limoning si Wayan Bongol cir. Liak! Main-main liak! Héi, ci terus ngorang léak, ya. Iya. Jam jejak, Bang. Adi jejak. Ci terus léak, léak, seken main léak, ya. Iya, gue iya. Kenapa cang bani ngundang léak? Kenapa cang bani ngundang léak? Sini, Jo. Cang uli Bangli. Ci. Lén pasar. Cang uling Tabanan. Bin pidan ja nak Tabanan suud ngorang léak, berarti gumi Tabanan suba sing ada. Tepuk tangan untuk léak-léak di Tabanan. Iya. Adi gitu juga ngomong. Léak ngaba kamera. Léak. Terus sing léak tuh. Terus sing léak tuh. Man. Bang Supu. Kenapa cang bani ngorang léak? Kenapa? Ketekan gumi Bali pang sing nawang. Apa ketekan gumi Bali? Lu ketekan gumi Bali nih. Besik. Ada ané madan Mahawidya. Nomor dua. Ada ané madan Maharata. Nomor telu. Ada ané madan Mahagung. Mahagung di jauh. Batu itu di Karangasem ané madan Gunung Agung, ané madan Pura Besakih. Itu ulu nih. Itu ulu. Oh. Maharata. Di Batur. Mahawidya. Mahawidya di Tabanan. Makanya yén suba ngortuan gumi Tabanan, gumi Mahawidya, gumi kawisésan, gumi ngeliak. Makanya semeton tiang sareng sami ngiring mlajah ngeliak. Pang sing ilang gumi Tabanan nih. Lo kalian jelék ilmu liak, eh. Adi gitu. Liak tuh luung. Adi luung. Yé, liak tuh liak. Liak. Lingga aksara. Kita itu bermain aksara. Ané beler tawang ci? Apa? Ané beler tuh, ané nesti aneluh sing demen macelana. Ci, nerang jano kata nai. Tuh, suba. Tuh, ané pelih. Itu hebat gumi Tabanan. Makanya yén suba di gumi Tabanan, dija-ja pelinggih memang kuno asli. Bangunan Tabanan pasti macetak barak. Karena macetak barak itulah ciri khas gumi Tabanan, asal suba barak pasti Tabanan. Oh, gitu asalnya. Asal ba barak gumi Tabanan. Barak gumi Tabanan. Eh, Bang sugih ki gumi Tabanan. Sugih Tabanan, tepuk tangan buat Tabanan, ngingin sih. Eh, mara ci ngomong di rumah, ci Tabanan kéné Tabanan. Apa ada di Tabanan sebenarnya? Gunung Canglah. Gunung. Gunung Batu Kau. Cinglah gunung. Gunung Batur. Cinglah gunung. Munah. Gunung apa? Gunung Saputan. Itu jalan, ya? Jalan tuh. Jalan. Kan misi gunung ini. Nah, nah, kanggo, kanggo. Cing jauh. Bangli. Ngelah danu. Danu Batur. Canglah masih danu. Danu apa? Danu Beratang. Cinglah danu. Ngelah, danu apa? Danu tempe. Eh, jalan tuh liak, jalan. Sing, men di Denpasar sing misi liak jalan itu. Tahu jalan mula sing misi liak, adan jalan danu tempe. Dulu kan sing misi liak di Tabanan ké muka jalan liak. Gitu yuk lah. Sekandang ngobrol masuk kabiah. Keconya hebat umi Tabanan. Béh, hebat. Kéngkén? Cang. Uli Denpasar. Kéngkén? Ngelah pasih. Cang ngelah pasih. Ija cing ngelah pasih. Nah, lot nyanyi panggung di apa ya nganggo. Kelating pasut kat di contoh bedauh pokoknya ya. Kanggo. Ibong lah pasih. Bangli ija pasih ciné. Lah pasih. Yi. Cing. Sombong nyicil apa, Ji? Eh? Pasih. Pasih. Nyicil apa? Pasih. Cing ngelah nak buduh. Lah. Lah, Jen. Cing, Bo. Jeng, jeng. Karena kenapa cing nak buduh? Kenapa? Survei membuktikan kenapa rumah sakit jiwa negeri Bangli. Kenapa? Karena 80% masyarakat Bangli nak buduh-buduh. Iya. Amah jelema Bangli dia liu. Siapa banget ci ngai-ngai kan? Ci pemahaman ci rendah. Kéngkén? Kenapa rumah sakit jiwa ngoyong di Bangli? Karena di Bangli nak liu buduh. Si. Kéngkén? Karena di Bangli tuh konyang seger-seger sing ada nak buduh. Adi liu orang ci. Makanya ngejar rumah sakit di Bangli. Contoh. Kéngkén? Nak Tabanan, nak Denpasar buduh. Oh. Ija apa ci? Rumah sakit jiwa. Ija rumah sakit jiwa ya? Bangli. Ya nak ke rumah sakit tuh nak melali mau ubat. Mubat. Nak mubat. Yang jelema Bangli ni buduh. Hah? Nyén mubat dia nak buduh di Tabanan jadi Denpasar. Mbah. Eh, nawang ci nyawan. Duh bejemak, sep-sep jit nih. Tenang kan kaing lawan kaing. Lawan, Bu. Kenapa nak di Bangli bisa ngubatin nak di Tabanan jadi Denpasar? Kenapa? Karena nak di Bangli malunan buduh ke nak di Tabanan. Survei membuktikan. Kéngkén? Yén bisa ngubatin, bisa ngubatin. Oh, pasti bisa nyakitin. Yén bisa seger, oh, pasti taén gelem. Taén gelem. Berarti ya suba seger, berarti ci malunan gelem. Jadi ci nak buduh profesional. Oh, maksud ci cang nak buduh profesional. Cang ngidang ngubatin nak buduh. Saja. Karena cang malunan buduh. Bener. Jani cang beseger. Saja. Mun ani buduh jani. Cang. Pas. Adi ciu raci banci. Iyo. Liak amah nak liak ni. Terus bodoh aja, Ci. Eh, liak yang sing demen aja jelema dagang bakso doang, wah. Jangan dagang bakso, amah. Sing bakso ni amah sing amah bayar. Oke. Jangan lah. Beli ada nih. Bodoh sombongan, Ci, di Denpasar ya di Tabanan. Saja. Eh, tapi yang cang tuh di Bangli nak buat nyata-nyata. Survei membuktikan orang Bangli itu ketek-ketek uli bahasa. Kéngkén? Kéngkén? Eh, contoh nah. Bahasa Tabanan nih, jelema Tabanan konyang nih. Iya, iya, bahasa Tabanan kéngkén, Tabanan. Ah, masyarakat Tabanan konyang dari saksi. Kéngkén? Konyang pun jelas bahasa Tabanan tuh bahasa mabading. Aduh, bading. Iya, cang di Bangli nah. Ah. Pisagan cang dah umah, eh. Bener. Yan, Yan, bisa ci ngigel, sing bisa. Yan di Tabanan. Kéngkén? Yan, bisa ci ngigel? Aruh bisa sih. Bisa apa sing? Nah, ci sing konsisten tuh, bisa apa sing? Kéngkén men kayak nyautin ini. Tambah, tambah. Sing konsisten. Oh, nah, maro, maro, busan cang pang gelung nang ci mencepok nang. Nah. Apa ben somong ci? Yang cang di Bangli liu lah bahasa. Bahasa liu. Di Denpasar apa bahasa ci? Bahasa, bahasa Bali ya, mon. Baik, ini pasar tawang, cang. Iya. Ke mana ke, ya? manusia. Oke. Ya, ki, kita Prabu di kaki-kaki di Denpasar tuh jelema gumi layah tugel. Maksudnya? Layah kenjoan itu. Iya. Coba yang di Bangli jelas, wah sida ke Jalan Gatot Subroto. Iya, Denpasar? Gatot Subrot. Iya, di Tabanan? Hah? Di Tabanan? ECN. Wah, ci sing ngawang, ci. Ini gesernya ke Depok. Yang jauh di Bangli liu cara bahasa. Iya, Bangli Tangguh Kaja. Yang di Bangli Tangguh Kaja. Hah. Ini lo kaci nih. Halo Bang, jero mangku dulu. Ayo nak nyamping lah kan. Oh, nyamping. Iya, ini yang menari terus. Itu yang menari. Patuh mangku udah ya, Ci. Hah? Patuh mangku ya, Ci. Patuh. Sing berag-berag. Oke, sing kena kaya-kaya rumahmu. Itu, Bang. Yang di Denpasar ke, yang di Tabanan kae. Iya, di Tabanan gitu, Bang. Iya. Ada mai singgah beli lima kae gua mah. Medar beli ba apa ada nasi cukutung. Apa? Cukutung. Tuh apa? Tuung. Orang tua dia tung. Tung. Bapak ada cuma sing yang hijau yang ngalih ting. Hah? Yang ngalih ting. Apa ting? Tiing. Yang cang bahasa cangé di Bangli itu liu. Uli kaja peték cangé. Nah. Uli Kintamani kanti ke di Bangli lén bahasa. Bahasa. Oh. Logat. Logat. Logat deh. Yang logat di gumi kaja di Bangli di Kintamani. Iya, di Kintamani kayak. Baru kéné beraga hidup di gunung dengan bisa mupu apa nih lu? Baru kéné raga di gunung nih hidup nggak bisa mupu apa nih lu? Kang Wang bak ini ada nikul ada jir ada bawang ada tapi ada Maradona. Apa tuh? Tabia Maradona. Tabia ini Maradona. Tabia kayak gitu. Tabia Mara, sing ada buah tabia Maradona. Tabia sing mabuah, sing madon gitu nih. Itu maksudnya. Ya tuh, jir, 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 tuh. Jir, tuh, jir, tuh, gini. Pong, pong, jir, pong, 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 jir. Oh, kita gong ada nih. Yang jir tuh be di Kurama ada jir. Kurama, kita lo Kurama. Oh, yang di kaja Kurama. Apa ada nih? Jir. Mujair. Oh, mujair, tadi mujair. Oh, yang di kaja ada jir, ada. Mau rubah bungut Kintamani nih. Jir melengah. Kayak terungu. Oh, itu bahasa di Kintamani. Ah. Makanya kapah di Calonarang di Kintamani. Oh, tapi ada orang tuh. Oh, gasnya mana di Calonarang? Oh, taén. Oh, di Ino lokalan Kintamani. Lokalan. Kintamani. Pesurang do. Keke. Oh, itu orang do. Nah, nah. Nyong, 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 nyong. Wah, wah, wah. Joh. Begitu. Aduh, Bandung, mai pada bagi noki nih jadi lu. Tidak, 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 luang. Iya. Bin pidan rangdok di Kintamani itu masolah. Bin 6 bulan masolah. Bin 6 bulan. Ah. Kalau bin 6 bulan, cang abang pergi nih. Uli jauh. Uli di Madura. Patih. Ini apa nih? Di jalan aku nih. Kan ini. Patih Panunge khusus untuk di Bangli, ngalih pergina di Madura. Madura. Pikir ada nih. Pikir ada di Bangli. Nah, oh, itu dari pergina Madura. Cang, cang dari Panung Madura. Nah, nah, nah. Cang orang lo Bangli. Ah. Bangli versus Madura. Baru Bandung, mai buat tepukin oke nih jadi lu. Pas lagi kan? Hei, tata rang na kalau kau pada turun tak ada sate mie kambing na ya. Tidak. Oh, tidak ada, wajib. Tuh mulai itu apa tuh? Jangan, jangan ini baru pikir, di bisa deh sate mie kambing, kalau tidak ada, saya. Itu cuma rumus, rano bisa di deh sate mie kambing. Iya, di Madura, deh sate mie kambing nusur sate. Aden rang naji ya sing ya tuan kal tebak kal tusuk. Makanya kita kayak tanda rang kalau nggak mau turun tak sate mie kambing ya. Nih kani uli hijau Bandung, uli Madura sana. Madura. Saya uli Madura. Uli hijau. Jadi Bandung ada uli Ubud sih. Hah? Pokoknya uli di Klungkung sih. Di Klungkung lu Bandung ini. Iya. Itu tinggal bahasa Klungkung. Ini bahasa Klungkung. Iya, nak nusa nak gitu. Iki. Ara, udah ngomong kemawon. Bahasa apa dah? Nusa, nusa. Nusa apa nih dah? Iya, lembongan gitu. Iki punya. Ara, udah ngomong kemawon. Apa artinya tuh? Ada sing nyak cang kebu padahal mungtung nih. Aduh, kotak orang kemawon. Denpasar. Wah, dia terus itu ki menang ki, tapi Rano cang di ngider né luung. Iya, di ngider. Ya Rano kan mesti pengideran. Oh, ngomong, ini kau. Ngomong Rano. Ngomong Rano. Ngomong. Ngucap itu dah ngomong. Wes, izin cang. Ngomong. Apa? Ngucap. No, coba ngucap Rano. Oh, oh, oh. Kan ngider yang ini. Oh. Harus kami malu. Cah, kabiah. Maradona. Orang no pesu misi katung. Eh, dija nang bola-bolaan, guys. Hei. Eh, dija bola-bolaan, guys. Eh, deh. Ibu nang kocok-kocokan ini malu deh. Kocok-kocokan. Ah, ini malu kocok-kocokan duri bola-bolaan. Kéngkén Rano belakangnya. Rano belakangnya jadi. Ngomongnya nur. Cang. Wah. Hana geni maring kanang purwa. Wah. Aneng geni maring kanang purwa kan. Neng geni. Anak di kaja tu purwa dari purwa. Oh, gitu. Nah, si duri. Nah, cang si duri. Hana geni maring kanang purwa. Merangke kita merangke mai bang-bang di kula jakiru. Ada Rano bang ide kula jak cair ci. Cir né bang ide. Do baru besik bahasa cang. Kintamani ya. Ngelodang di Kintamani ada beluung. Apa? Ada madan Desa Tiga. Oh, ya, di tiga, ingat. Jadi tiga becak bahasa. Ingat. Iya, jak kéto dong, jak yang sangat jak ini nanti. Kau tawang oke juga saya ngebu panak iya di sini cuma mitra. Oh. Berarti kurang ci udah di tiga. Tadi gitu? Kan ketara mitra ci mesti. Jedor. Oh, ya. Bukan cincin kebes tuh yang tiga loh. Oh. Ah, tuh begitu. Begitu tuh bahasa tiga. Eh. Dauh tiga nih. Ada, Bil? Ada. Apa? Kembang Merta. Kembang Merta. Desa Kembang Merta. Tiga munyi itu. Itu melempet. Ada ngadeng-ngadeng, jo. Jani raga nak menyama. Sing dadi mieg-miegan. Itu bahasa nak itu. Ini itu tuh diolas tuh Bang dari patih nah. Jadi gitu. Sing dadi mieg-miegan. Tiang kena buat cai. Biar nanti, Ji. Eh, ugasnya orang ada kasus. Anak uli di tiga. Nganten ke Kembang Merta. Ani luh uli tiga nih, mani uli Kembang Merta. Men? Miyegan bu ya jumah. Kéngkén. Guru ya juga itu dong pesannya jadi nanti. Udah mau ke jumah saya ngebu panah, mau berapa cuci piring, saya dia di sisi jumah mitra. Pesawat nih muani. Kéngkén. Adeng-adeng jelo. Ini nih mau adeng-adeng, udah makin otak cemburu, anti panas ya jadi sisi jumah. Anu ngomong adeng-adeng. Sing klesing celana. Aku klesing celana. Pangenggalan. Ben, ben yang nguyut. Ben yang nguyut. Ya, cek itu dong sih tadi. Kok kita harus menghargai perasaan seorang istri. Tak kau lantas nih uli Kintamani. Yang, yang. Sunat ada, sirnata, Maradona. Saking mencengnya lilo. Iya, Kang. Kerauhan. Tadi kerauhan. Nu di kepin dua di tas kain, eh. Oh, ini mana mau tiket? Yén sing mau tiket, sing dang tedung iken. Oke. Oh, kena kerauhan. Iya. Dumi dua tiket tuh. Karena besangat ngopak nih lo. Hah? Wah, menyeng-nyeng. Itu udah mau sakit hati, yuk, pokoknya sedikit itu. Usaha nih, Wani. Iya. Adeng-adeng lo. Nyana nyi sina diorai ni koma munyi. Nyana nyi udah baseng nyi. Jadi jago. Yang gitu buang ya, Gur. Jago. Gitu perbedaan. Iraga kan sebenarnya konyang memiliki perbedaan. Ci Denpasar. Ci Denpasar, ci Tabanan, cang Bangli. Tapi jangan pernah memakai perbedaan itu sebagai tolak ukur. Marilah kita pakai perbedaan itu dengan sebuah, apa namanya, kebersamaan agar bisa menjadi keluarga Bali yang lebih maju lagi. Benar. Jangan kita saling pukul, mari kita saling rangkul. Oh. Jangan kita saling meklesan, mari kita saling ngelesan. Apa kelesan, Cil? Murah. Daripada mekelesan kan mari kita ngeles. Jani Ci ajak cang kan duka singken. Duka sih. Ih, merayu cewek komen. Ih, saja. Oh. Cang kan jomblo. Ci jomblo. Ci, aku lah kurenan, Ci. Kéngkén cara ngalih cewek nang ajin cang pang maan kurenan cara Eh, Ci konden ngelah kurenan. Ah. Cang konden. Cang konden. Ci suba. Suba. Berarti Ci sing setia kawan. Sing setia kawan. Adi sing. Cang kan konden nganten. Cang konden nganten. Ci, Cuma nganten. Ci udah mau nganten. Ci udah mau nganten. Yén kita setia kawan, ceraiang kurenan cié. Ci kan kijang-kijang di derajat lu. Oh. Ci yén setia kawan, mana ulihan kurenan cié. Sing, patutné kan ci nganten, nang ujang kurenan cangé ulihan. Karena cang sing ngidang nganten ya dong, kéngkéna sain kurenan ci dong lu. Wah. Lum, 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 lum. Apa ci lu? Nyana dia bodoh aja lu, cang dia mabuk di mana? Kulada jirada. Rayu, rayu, rayu. Ah, rayu. Aja jangan rayu nak. Cén, cén, cén ada cén. Ini ada cewek yang lalu begitu ya. Oh, ya, ini kita gending, Bang. Ada cewek cén? Nih. Ada baju apa? Nih, ini pink dulu. Hah? Baju barak ada tuh. Barak ada tuh. Baju apa tuh barak? Barak. Ya, oke dah. Eh, nama mata kurap, warna putih baju itu ya. Maksud baju barak? Cing. Kamu pakai baju apa? Oke dah. Ya, adil itu nah lu, alusin nah. Kamu dah. Ya. Oh, putih? Putih. Sini barak. Ternyata benar. Benar, Gen. Cintanya dia membutakan mataku. Yén ci pas lebihan kata-kata, yén cang lén. Eh, takon, siapa namanya? Ah, menap ibu, menap ibu apa, ayo, oh. Eh, yén ci itu pas terlalu vulgar, iya, kenalan tuh ci langsung siapa namanya, yén cang lén. Iya. Cang sebagai orang puitis. Ah. Ngajak makenalan ké lén cara cang. Iya. Kén bajang jegég ento mabok lantang. Bakulitné putih, langsing lanjar, pemuluné nyandak gadé. Hé, nyén bajang jegég ento, kulitné putih, mabaju putih, percis cara anak idé-idé. Gitu, lisang tu, lisang. Gitu nih, Bung, Bung. Hé, nyén. Cik ke oreno, ujang mejang mengil, duk-duk bungut cang. Seken nama geling, seken. Ampun, ampun, datang, datang, gabyah. Ini nih, menggeling. Kita ngomong apa juga, bener? Yén bas itu ngeluarin cewek bas makelo. Dia cara cang, carane. Kengken. Eh, ini masih bareng, cang. Eh. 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 Ci Purno dah, Ci, tuh. Ci Purno dah, Ci, tuh. Duun sing nguluk-nguluk nih. Aja. Eh, dicari porno. Men kena, lu, lu dong. Eh. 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 Srek. Eh. Asal sih lu di, Bang. Hah? Wah, bodoh, bukan sing ngerti. Mesti jangan sok kene. Ya. Kita udah deh. Ayo, ayo. Lihat. Eh, ayo, ayo, ayo. Pecalang nu nelpon betara. Jadi kene naik. Iya. Iraku di Jakarta apa nih? Di mana kau? Di Malkangin. Ada. Satu, eh. Gumi ni raga ni gerupuk. Jadi ci ngajak cang tugas masa salah nyén ning ranang gumi ni gerupuk. Saja. Oh. Aja nih. Ci harus siaga, siaga, aku siaga. Wah, main. Bang tawang, jadi alih-alih selak-selakin. Ayo. Ayo, jalan. Udah, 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 udah. Wah. Cang beli. Hah? Wah, ini. Iya. Ini, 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 ini. Woi. Acara barang bangkung nggak. Yang lawangin kan mau, kan mau cocok, jangan di pengiring nih, barang bangkung nih. Jangan apa kotak. Wah, ada anak tekon nih, anak tekon, anak tekon. Bisa banget. Hah? Awak ada apa? Nyén teko? Yé. Pesuo tepi, mara pesuo ogoh-ogoh. Pesuo ogoh-ogoh. Nih. Sini mana ogoh-ogoh? Ogoh-ogoh. Eh, segitu cara. Ya, duduk. Eh! Eh! Yang sing makiban? Hei! Sing makiban? Sing ben makiban? Eh, Dok, yén ci sampai kéto ja yo, to ci langsung berkesenian. Apa tuh? Ngigel. baris gedé. Pada-pada ngaba tumbak. Doj, doj, doj. Yang ngaba tumbak. Sing ngaba tumbak. Mana apa? Yang kayak martabak gitu. Martabak itu maksudnya, maksudnya martabak. Iya, aku tuh ibaratkan martabak, kamu tahu nggak? Martabak. Iya, kamu tahu yang beli martabak telur spesial. Tahu. Kuda telur nih. Dua. Dua. Tuh. Sing, iki maksudnya? Nah, yang beli martabak telur spesial. Kuda telur nih. Dua. Patut. Kalau Dewi, telur juga. Patut. Ya, bisa. Martabak telur spesial. Terus apa, apa, apa? Aduh. Sing, bareng yo naik kamu apa bunyi tuh? Tak, tok, tak, tak, tak. Oh, sing. Apa tuh? Lato-lato. Yang dia rempong, sing martabak telur spesial. Mana apa, Bu? Martabak super duper spesial. Ini itu? Telurnya dua, eh? Sosisnya satu, mie keritingnya bedik. Dan malu. Iya, iya, itu bensi. Iya, itu bensi. Ini dalam-dalam medunu ini sing kriwan sih. Ke dalam-dalam medunu sih ya campak. Maksud ya? Adi nyidang mai kusun traktor lan. Iya, besuwun bebragat ya. Itu tuh gisiang sakah naik. Masa lagi gisi? Sing pas ngenah putih aja. Apa nih? Nih, di mana aja? Tuh malu kudu tuh. Apa kudu? Putih tugel tuh. Halo, gengs. Ada di rumah di sini ya, jangan lupa like, like, dan subscribe ya. Mama. Jangan like. Ini kan sih hari kutub kan? Ah, lagi kutub. Bencong, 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 bencong. Sini, lima kalau suba beli ngenehang, maka sujatiané raga nadi. Yén telek tekang, luh apa muani? Yén ning muani nguda jegég gati. Ngancan curiga, beli kén adi, nguda batun salah ati gedé gati. Jani adi suba nawang beli penjahat nak baca liap-liap lipi. Dadang. Kuang, kuang. Apa nih, kuang? Oh, ini kuang. Hah? Jani adi suba nawang beli penjahat nak bajang liap-liap lipi. Gadang. Aduh. Apa nih, kuang? Isi OO di belakang gadang. Oh, iya. Jani adi suba nawang beli penjahat nak bajang liap-liap lipi. Gadang. Oh, oh. Sing kéto. Adi suba nawang. Oh, oh. Bukan, kami pencangin. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Ini nih caranya. Kéngkén. Ah, lipéné bawain coba. Oh, lipén bawain. Lipéné bawain. Jani déwék suba nawang beli penjahat nak bajang lipén beli bawa sajan. Oh, oh. Gadang. Yang kau baca, karena basang ci gedé, lipén ci masih bawa. Sing kéto, sing kéto. Maksud dia, Bo. Sing jak lipéné bawa, tapi agak becat ya lipéné, ngomong-ngomongané. Jani déwék suba nawang beli penjahat nak bajang lipén beli gadang bawa. Oh, oh. Bajang, lipi, gadang. Gadang. Jadi magending kan diseken apa gending? Magending kan diseken. Ah. Wong kok ngene, yo kok dibanding-banding. Ada. Boleh, Ding. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Oh, wong kok ngene, yo kok dibanding-banding. Ini oleh, ini benar. Oleh, ini benar. Sing bisa. Oleh. Iya, benar. Oh, wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Yo saing-saing. Penontonnya lu, siapa ya sih no? Ayo, nih. Lanjut, Li. Lanjut, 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 Li. Geningan nih, kiri tuh, nah. Pranagata, Haji malu Pranagata. Ngarang Madita Yata, bilangu Barbatara, meminta ngajak Sang Hyang Suratma. Ya, beli. Sing gitu. Ujang Suratma aja mengitra. Hah? Sing gitu nenge. Inggih. Ngarang Madita Yata, bilangu Barbatara, lakar ajak memitra. Memitra ngajak pisaga, pisaga nini sekala, sekala sing ngelah apa. Sing gitu. Eh! Iya. Eh, jero, jero, jero anak istri mako kali. Empat dulu, empat. Sirindong, sirindong. Duk, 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 duk. Adi ni sing gitu. Sing main kajal. Oh, gitu. Eh, di Malkangin wae. Hah? Aduh, patuh orang kulit bojak karpet, eh. Lu udah bercanda pasti. Hah? Ayo, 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 ini sekan takonin nih. Ini sekan takonin nih. Ini malu lagi nyangkat nih. Oh. Ci, lihat tipat dan harusnya. Wah. Eh. Kulada jirada. Adikmu. Apa nih? Takonin, Bu. Soleh tepuk nih. Eh, bencong jadul kalau kamu ngomong aku tidak sampai mengkemeng aja. Ayo, bisa. Aji nakon. Tidak nakon. Jero. Jero anak istri. Ada. Kulada jirada, kulada. Hei. Nyai maksudnya, Lea, Sumendro. Eh. Udah. Bang laku lagi. Sing ada? Kamu masih ada, kamu apa? Karena ada dulu. Nyén sebenarnya nyi jadua nih ngudiang nyi mai dini di gumi, anu, apa dah gumi? Gumi. Cang matakon malu. Itu paling benar. Ngudiang nyi bisa dari ini. Siapa yang menyuruh? Nyén, kan beli ngudiang masa ada dini, ngudiang masa ada dini. Eh, dia nggak tahu aku ini siapa di sini. Eh, dia nggak tahu aku siapa, maksudnya gimana? Aku nggak ada, nggak bilang-bilang siapa kamu, kamu berdua ini ngapain ke sini, ngapain kamu celaka-celaka di sini, celimpang-celimpang? Ya, kamu tuh jelandung-jelandung. Bener. Oh, jelas cang ngudiang cang ini karena cang warga dini. Nyi asing tepuk cang jak dua nih. Ci warga dini. Oh. Cang ijo. Nyi kan uli ijo nyi. Uli jauh uli ijo nyi. Di Krometan. Sing satu oi. Eh, Sumendro. Nyi. Ah, bener nae. Uli ijo lah kok. Uli ijo, uli ijo, miuk, miuk. Pada ci mah bisa kan ci lah beragatin. Wah, kamu nanya. Weh, nyi. Ijo desa rai cang ilang. Kamu sing ngawai nyi beragatin. Ini kita selesai ini gimana? Ijo, ijo selesai. Bung Domo. Oh, mana yang pesu adi keras-kerasan tuh, tuh. Ya. Di sentimen aja ini. Eh, orang bangkong su. Nyi ngujang dini ngajak nyaman nyi di jagat dahana, ha? Iya, beli ngudiang masih ada dini. Cang lah umi ni. Mana? Ngudiang di nakonin cang. Men, nyi ngujang mai. Lali. Wah, pasti nyi ngai gerubuk bumi cang dini di dahana. Gerubuk apa, beli? Eh, pura-pura tidak tahu, nyi. Pura-pura dalam perahu kau. Pura-pura tidak tahu, uli kijaman mata nyi, cang menawang. Jadi cang takon nyi ada nyi. Nyi ada cang nyi. Uli ijo nyi. Uli ijo cang. Bo, bo tawang nak ngidungan satu nyi pulas. Pulas ijo. Kamar mandi. Benar. Hah? Iba uling dija, eh? Uling penepi siring. Penepi siring dija. Karang ijo. Kal ijo dapat siring orani. Penepi siring, penepi siring, karang siring. Boleh tawang? Udah kon nih. Siapa meluruskan? Nyi suba ni penyebab ni ngai gumi cang rubuk. Jadi kene nih, pasti nyi pengen muni. Kaukin bos nyi, kaukin ratu nyi, kaukin nana nyi, nyi, nyi. cia? Nu. Nanang cia? Mati. Nanang cia mati? Berarti cia harus bayar nanang cia. Ah, iya. Benar. Nanang cia mati, nanang cia mati, nanang cia mati. Nanang ci nu idup. Matiang nanang ci. Kurang ci dong, nanang ci matiang, sedia kawan ci. Kéngkén né. Jadi kéné nah, kaukin kaukin. Nah? Kaukin ratuné. Nah? Lawanné ratu. Pang sing pocol cang lawan nak luh cara nyi. Pang sing pocol cang lawan nak luh. Nah, dia malu nah. Nak luh, nak luh, ragu-ragu karo nyi. Nah, dia malu nah. Eh, misi sing dosa nih ngalih deh. Ya udah. Pasang ke bola ya nih. Ya udah. Tunggu ya. Nih bosnya nih. Nih. Oh, oh. Ya udah ya. Ya udah. Nah. Ya udah ya. Ya. Ya udah. Eh, kayak itu peta aja kayak bawa ya. Oh, jelas gitu, gitu nah. Hah? Sing ada nang bergerak. Aduh, ini lucu, bro. Lah, lah. Lah, dok. Gua tawang jani ané ngaé gerubuké. Serolen. Uli di jagat Kalangsung. Bener. Matah gedé né ngaé. Ah, Matah Gedé itu makanya di BRI. Lu tahu? Belin Cina sih. Hah? Belin Cina sih. Eh, mulai ke mati. Pengal orang Cina mati. Belin Cina? Mati. Belin Cina? Itu mati. Ya, belin Cina. Jadi gini, kau tawang penyebab nyén ngaé gerubug di jagat Dahan, Dahan, oh? Hah? Jani tangkilné kan Gusti Patih. Gusti Patih. Guna Jaya aja. Gusti Patih Guna Patih. Nah, pinaka sané nuwun anyar dengan jagat ini di jagat Dahan, oh. Pasti udah ci, udah ci, udah cek. Tinggal liu masyarakat mati ulian. Tuh, gerubug, eh? Gerubug, eh? Jani, itu tangkilné, masih mau mati. Udah, udah. Jalanan lagi, Bos. Masih gila ini, Bos. Dawuh kalih sampun ayas ngijil sira Sri Narapati. Hei, Ratu, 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 Gusti Patih. Kulit, kulit. Ci. Ya, munyi tu. Pinaka tabeng wijang ring jagat Dahan terus. Mawungu, mawungu angan palungguh Ratu dulu. Satekalané. Kadi rasa makejalan tanahé. Apa téja bayu akasa pertiwi konyang makejalan ulian Ida sang pamedal Ida. Amok. Mapan tanah nelik. Satinaning mangké bepalayanira. Wagya ening. Bumi cilaka iwangké. Inggih, durus, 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 Ratu medal angan palungguh durus. Ratu. Luh, jenek waduh, cidane. Cidane, cidane. Iya, cidane tiang ring dija, pangula Cokor Ratu. Mangkin titiang ngidarin sareng nyaman-nyaman titiang. Nyot mari konek, telungin tolati, wong kadang apa? Di tengah pasir, kok. Di tengah pasir. Iya, ana ring jelati artine Drupadi, Sang Hyang Baruna katon dening. Luhur, ati Sang Hyang Baruna pelemahan dengan palungguh. Duwe onsian Bharemawa. Bharemawa. Aduh, wani luwihan. Tan wénten bani tekén Pangulu Cokor Déwa, tan wénten bani. Oh. Lemah kuat. Titiang, Gusti Patih titiang. Kaya mangké mapan sira Kuryana Patih Candra Patih. Wipalaya ngingkinaken ikanang saba, watemu lawan sira yayinku. Jagi matemu sareng arinipun sané tan wénten tios mabus batur ara Nagriyana Patih Guna Jaya. Oh. Wah, luwih kaya saturan kewala kaya mati. Nah, potong kira lawan sira Yai Intu aku matur ya. Yén sampun kénten titiang, ini titiang, ini. Ini dumun Ratu titiang, jaga jaga maring Inggih, Ratu, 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 Rakriyana Patih Guna Jaya. Jaya angan palungguh Ratu. Titiang sampun nyantos sareng bareng Ratu Bangko Tiga kasarengin Rakane Ratu. Lurus, lurus Ratu benar. Rakriyana Patih Guna Pati sampun nyantos angan palungguh Ratu. Lurus. Iya, iya, kenapa di sini, di sini? Woi, iki. Woi, iki. Woi, tekak sih. Mula liyane Guna Jaya kaya mati. Wapan wus kareng iya. Sira kagak Guna Pati macam-macam sira yaya tiki. Mangkana juga. Waduh, ikana. Ora sadak kupresang. Inggih patut Ratu duaning rakane Ratu sampun nyantos iriki kasarengin titiang para sareng nyaman-nyaman ida sampun alon nyantos durung-durung Ratu medal. Laksana iki. Sira suara. Sampun, Ratu, sampun. Minakadi luir kabinawa prabawa don titiang angan paluluh. Angob titiang, Ratu. Wah, enak pada cindane. Rinabda ring dija rerehan titiang angan paluluh Ratu mriki. Ada wonten di kandang swarga. Ayo siapa sira tuan? Iya, ring swarga Sirapati. Sang Hyang Indra atur dene. Wah, kadi Sang Hyang Indra, palemahan ing Iya, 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 iya. Ayo kita muji-muji, ayo kita. Nénten, nénten, nénten purun manah titiang mamuji duaning nika kawéntenané. Iya. Waka guna pati nganika. Wantian wargi tuli kuasi. Sida selawan sida aku ayu. Guna jaya kala kanta. Kéwala kayuwa tuna supeksa tuna kang pariakta kayuwan. Mapan yata kana kang wicara. Kéwala kelek kayuwake pada sing luwih. Wah! Yén tuning sama kadi. Wah, enak pada sing luwih kayuwan. Wah, ini makanlah. Tatawaranaan Palungguh Ratu. Yaning wénten sungsut ring ajeng ring mangkin sampun bawa Sang Ratu. Wah, mabener kaya saturan sira paling celaka kaya. Saja Ratu patut. Muntian kulaku. Muntian kulaku sungsut tukang hancur daya ringan iki. Melawan kang wis akhirah pada waris karya akhirnya. Lawan sila guna jaya. Nah, Beli, sugra titiang ojah kadi atur aring langan Palungguh Ratu Raden Gunapati. Dadi jeg lén pesan tepuk tiang sebeng Beli né sebeng cara jani. Apa ada sebetang Beli? Apa ané ada kenehang Beli? Apa ané ngranang to Beli? Uri wangkana uskara satu wancir yayi kontia. Ujar sira. Adi, Adi Guna Jaya angkagane dewa nadi. Sota bumi bertanan simpang duwur kayu satur. Bedik sing ada nyel pelih. Buka raos adine busan. Apa kang nirwitani acil kakang tesucuk paring antuh ae. Maena Beli jani ngelah sungsut keneh Beli ni sing ja ada lén ati. Menawa kita tarma loka. Mapan adi tusing nawang. Kekanan ikang jagat akan pura. Jagat Hindu kayu mangkayang. Mapan jagat lantas niati di dahana pura jeg uwug gumine berebuhan adi. Mapan tan ana len pura ratu ning dahana pura, beparayu ngadakaken ikanang yadnya. Oh, sakan sunatak salukat. Banyak pejah. Geling tan putus. Wajah banyak ora sama ngemasin. Ane mateng kampus. Aduh, ni lantas ngayatnya dini nyenadi. Apa kadéné ranayang nyang kadéné makado. Lah nyama brayo, lah masyarakaté mati. Sing ada ané nawang apa ning ranah. Kiwalih. Mapan sira kuryana patih Janapati kakang tuwus weruh. Tan ana len sira niswarna jati maka. Rasa ngamuk ngamuyaken ikanang rupuk jatane. Sing ja ada len ditu para ratu ning Karang Suwunge. Aning rana. Rana yang gerupa agung ini nah kita nyerai pada. Mapan kasengu nglaraken ikanang Darma Weci. Mapan suba liu nak nawang ditu ratu ning di Karang Suwung larangane badan Darma Weci. Saya. Maka sarana kegelaraken. Maka sarana. Nah, adi jag ngidang beli menep adi. Kéwala mangké sira kriyanya. Wipraya bila pati mati ring jagat. Jani kéné titiang adet beliné maka maha patih kal mabéla pati tekén jagat nini dahana. Mara patih. Ya. Né kakané jag ngidang menep masa rakyaté kena gerupung né. Kan beliné seken né pasang padi mapanes seken beliné. Sedinané mangké juga yaya titi. Wipraya jemucuk marwada di kanang wis mati. Oh, sing masih sing aso. Cek jani. Cek jani. Karang Suwung. Karang Suwung. Yén tan pungal kiwa demen tan muda sekapan sira kriyane kayu mas. Yén sing pegat madan iya yén ditu ratu liak dong orahan di Mahupati. Ya. Wong kajang paran kaya mangké. Jejen li. Wis mangkane karena wanci on kardi tetap sini. Ngantos tawang ci. Oh, niki sané sing karo bungut cai suak ngapa. Man tiang kan lanjut joget kayun angan Palungguh Ratu, kaki api né, yén tan bang pemancing, tan bang nang lengis gas nang bedik, sing yang bar api. Oh, yén sing lakaran suba sayana ring sajeroning antuur daya awisésa. Waktu itu masih baru banyak berkah jano banyak bekerja. Kaweluhan patut tilik itu utama sing ngawang. Nggih, patut, patut. Ulah lantas ngantukang bayu. Ulah ngantuk merasa awak gedé, potensi lagi gitu. Ampura titiang, duaning nika manah titiang jugjug angan Palungguh Ratu, boya wénten manah tiang purun ring angan Palungguh Ratu. Ih, itu makana kaya satu aja. Warga sira kakanta pusaka kayuan. Yén cara kéto nyén baos adiné. Dong luung pati rasa mriki ngapa? Waduh, ngarepin musuh kamu tuh kadi rasa waduh. Barangan Ratu Parasida. Ya walau. Mapan yayinku juga sida tunggal. Kaya mati bipraya mabéla pati. Apa sing mikang apa boleh ngajak aduh. Eh, patut Ratu. Ih, Ratu, masemeton sareng kari Ratu, aluya kadi sepete, mayuda, mayuda bareng-bareng. Puun, puun bareng-bareng, mati, mati bareng-bareng. Titiang sayaga ngiringan, angkihan titiang ora dapat. Wah, bener luwih kaya suatu ratu. Enak kaya waké pada duduk. Luaring suwisman sira ni suara jati. Wah, gitu nih sama kali lagi dapat di sini. Wah. Lakonku maka seni kala kata. Wah, jangan ini. Kaya ini. Oke. Para kane jua mengiring. Paning pahlawan asih. Maharabu. Wih. Bela, makasih. Anu masuk di lampah, kayu mati. Sampun prapta marang di kanang wis mani. Sing masa majalan beli sepetekek diri di umah iya né. Saja. Wih, kéné umah iya. Wantiang kanu kaya. Wantiang kanu kanu wis mancing suarnya. Mula saja lén, lén mula umahné I Suarnya Jati. Saja lah. Oh, kalau ini kanan kanu kepak aja. Ha, misi puju-pujuan gedé makepak dua, masepak dua, macarang dua. Khusus kelawaning limpuh. Wong layut mari di kanan carang. Basang-basang. Wah, itu. Waduh, gantung di carang. Mau gantung lah. Oh. Maring soning talu aku dangar watak. Duh, di bedik lah, oh. Nas-nas lemo né anggon jek-jekan pang tawang ci. Wah, kakaknya pala kayu lagi. Oh iya. Loh, kena kaya mati dulu sakit panai sakian tu. Lelu pati paring panungara. Mapan sing paring ora sira di swarga gati. Sowan nurunga. Wan kadiang ora pejah kaya mati. Lah, swarga jati sing buangan ni mati jani kebal. Wah, iya. Yén tole sawangkana yaya niki, wipraya mancur urip sira ing suwarya kadadi. Sing buungan niki kriyana pati titiang jagi mancur urip. Sekan-sekanan Pak Yudu. Warna katon geni ongap-ongap apa aduh ayo. Wih, geni ini adi, kéné kobaran ke api ini lho. Sira kakang Tuhan Agung. Iya, sira geni swarna gati. Ri sedek panglarak di kaneng kapa kaya. Jati, ya Ida Arda Jati nglarang tapa yoga semadi. Mapan kalura kala. Sida ngawi kaneng agung ngarwatan kaneng Gargata Puri. Ring itu muntah wayah Rabuana. Saluwiring kaneng gering muntah wayah gering amantur. Ngawi akri kaneng lalu jagat. Ya nyaya kang idup, ya nyaya ugi di bumi. Mula kéné anak idup. Tawang idup dan mulat sadira memperbaiki kesalahan yang dulu nih, ngai pelih gitu. Suara Jati. Eh, Suara Jati. Iwala kayu garbita tegap sira kayuan. Dosane lega malu bayun nyila. Iya, iya, dadi sira karyana batis natana pura matur. Nih, sing ada lén, pepatih tulang mangap di jagat Gargata Pura. Yan tan mebok maring Pandawa Raya, yan tan weruh maring Pasupata Sastra. Tan wani nyek idene marang anang Suwisman. Yen Gusti Patih titiange sing pek endi pepane, ulian sastra, ulian wisesan, sing tekel mai teka non. Saja. Senapati maring Swadayana, yan tan sempal pauti menekan panyuruh maring kaum sengaja. Yen sing kanti jepegak denen limo, kebot limo lawan wakine, sing teka mundur atapang lawan. Wala kaya wakil. Ayo. Maju cipnaning mati pada kawina. Kaya mati. Lanjut urip sira misuwun. Iya. Misuwun jati. Wah, enak betul pusaka kudu payu. Wah, mancuk urip doang. Alon-alon Gusti Patih Ratu. Alon-alon. Patih Yuda jadi nani Gusti Patih. Kenapa ini? Kenapa ini? Kenapa ini? Wantian mawisesa tesira. Tuan kasih bani ayat ini. Wah, lanjut mana di kanang Usmani. Pokok tan prasida ngarin paluar Ratu makan. Raka yang kena ju. Yen tan maju asal mundur tupi. Ento nyentu. Ento nyentu. Niki Arya Ratu bodas sedi niki. Angkat sakti. Asal dulu aja. Yukti poratnyan mawisesa karagat. Saya aku nikonang kosot yayi ku kayu. Wih, jakati kalah kadin waki. Koyo kagita kaya waki sira. Kula pati bepalaya ngarep pangandikan kau sesat. Jadi kene ne waki kuda pati akan ngadepin ibannya ini. Mapan sampun sikwara nugrahaken Hyang Hyang. Walungguh maring pusakanku. Mapan suban nugrahan ini beli ring pusakan Gusti Patih. Mapan sampun welas hidup matunggal. Doang Bapa Akasa. Kata-kata Ibu Pertiwi. Mapan suba besikan Ibu Pertiwi kawan di belakang kasur. Oleh panugrahan di prayu-prayu di Pramananda. Boman punduk lagi. Alon, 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 alon. kénten, Atu. Atu mungkin nglawan mesiat mesti dari DKLH. Engkén ci tu. Oh, bersih dulu. Lawan. Ané durat maka mai macelep ka umah wakéné. Sudah di wajah Ratu. Lawan dulu. Nyén cai jadua né. Adi ja bani cai usang-asing umah wakéné nak iki kena ciri. Suara jati. Hei, suara jati bawe. Siaku manusa durat maka mangkana jati. Né suba né orang ci durat maka né teka mai. Menawa tan salah budimu. Yén sing mula pelih nyén pajalan né. Soalnya nang kita satu durat maka. Mapan kelarakan di kandang karo weci. Ngawé kohana di kandang makana pura. Sujatin dong, Nyai, sujatin né. Durat maka né di guminé. Mai wong dini di gumin wakéné. Mapan simpang. Ori pok. Mapan pelih pajalan pikas ini. Yoya teki. Topeng wijang kakana pura makerwa prapta. Nih. Aduh, pipalayo mantut di karena urip kekayuan. Eh, cepat. Lo ada ciri, eh. Yang mula saja cai sakti rebut waké, uli malu, uli duri, uli kiwa, uli tengen. Ih, mapan siswa kakak tu sampun. Waduh, di kaling nada. Dani adi. Tutur di kangkau sisan. Itu situ kayu mati. Ayo. Wah. Wah, pejati pulaniku. Iya. Walu yatna yatna pulaniku. No, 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 Gusti Patih. Wah, iya. Yang paran kita kepangkap lagi. Paling jadi penangis ngaduk ngelajak aja. Oh, hati senjata dua dengan seperti ngelajak sendiri. Hari saya ngajak-ngajak. Ini kemarin kok baru tadi kan langsung. Telapak tanganku. Ini pura kalau. Aduh. Hei! Hei.